стагаза дуьйцу ас цуьнга хӀума дац, просто сайн леладан дац хьуна иза. Хаза хета. Сан бакъо ма йий, цунна иза дӀа ца яла. Со да ву, со ву цуьнан махрам, со ву иза дӀалуш верг. Иза бахьанца ас просто сайн безам бац а дукха, цхьа бахьана объяснить дан деза вац. Цигахь суннат иштта къобал ца до-кх, ца дой вай, ваийтина волу пайхамар цхьа иштта. Хьайн гӀиллакх цул лекхар хета хьуна, хетий? Дуц, къобал дуц, вай Ӏадатаца догӀуш дац, Хьамзата жоп дина цо, дац. Основа ислама, тавхид, вершина, джихад. Иза мо мелкий вопрос. Чохь Ӏелам саго хьадуьйцуш ца хезар хьуна, шарӀо хьуна магадо, хьан вай Ӏадат оле ахьа, хӀинца АллахӀо хьанал дина долу шарӀаца хьуна, пайхамаран тӀе хьагайтина, уггар хаза гӀиллакх дерг ву яра. ШарӀехь полностью хьуна мага а дина, охьадиллина долу. Ну, вай къомаца догӀуш ма дац, хетий, вай къомаца догӀуш дац. Ӏелам саго олуш ца хезар хьуна? Ӏелам саго олуш ца хезар хьуна? Оцу чохь. ШарӀо хьуна магадо, ахь тхан Ӏадато ца магадо олу. ТӀаккха хӀун хуьлу цунах, ахь цу Ӏадатах Дела во. И Делаца накъост лацар ду, уггар доккха къа ду и ширк. Бах, Ӏелам саго. Ас ца бахьа, аса-м хӀинца хьуна навязать дан гӀерташ ма вац. Ну, ца аьлла, иза хьекъал волуш волу Ӏелам саг вий, цуьнан позиция на чём основана, иза хариджит вий, вац, иза хац, цу довод яьллина хӀинца. ШафиӀи мазхӀаб, имам ШафиӀис иштта, и довод яьлла, хӀокхунна яра обоснование именно, иза вопрос тӀелоцуш йиций, хьо бусулба вац аьлла, такфир де мегаш ду аьлла, иштта ситуация ма яц цигахь. Кхетий ас дуьйцург? Со кхета, ну, Ӏелам саго Делаца накъост лацар ду боху, уггар доккха къа ду боху иза, Делаца накъост лацар. Ахьа Ӏадатий Дела бохург юх-юххе хӀоттича, ахь цу шиннах Ӏадат хоржуш хилча, иза Делал лакхадоккху ахь боху. Кхетий? Кхета со, кхета. ХӀинца масала, пайхамар, иштта, цхьа шен хаза гӀиллакх, шех цхьа гӀиллакх ду-кх цо. Специально хӀинца кхета ма кхета вообще ислам дин, он же не с неба как бы Къуръан иштта хьакхоьссина, но Муса цхьана и хӀуй, цхьа табличкаш тӀехь санна. Иштта чукхоьссина ма дац и, то есть прислали человека и сказали, вот не просто там то, что книга, не какие-то эти предписания, а вот он покажет, как надо делать. И он всё показал, как надо делать. Но ты как бы сейчас говоришь, что у тебя твоя культура выше, чем божественная культура. То есть это там кхета ма кхета слово. Кхета, кхета. Ну, это личный выбор, это. Ас иза цхьаммо дечу дий, осудить дан дац цхьана аьлча. Динца ас осуждать дийр сан бакъо яц. Ну, сайн просто дан дацара, суна просто эстетически хазахетар-кх. Иза цхьа а йиш-м вопрос, иззал цхьа трепетно дац. Ислам динан дуьхьал даьлла. Ну, ахь хӀинца хьадеш долу къамел окху чохь берш буй, кху чуьра 90% чат чохь болу нах поддержать дийр ду. Делахь дика ду окхунна иштта ойла йолуш, окхо шен къоман Ӏадат всё-таки оцу Ӏарбоша АллахӀан Ӏадат ду аьлла. Хьадеана долу Ӏадаташ дуй, хӀорш пайхамарийн Ӏадаташ ду, АллахӀан динца догӀуш долу Ӏадаташ ду аьлла. Уьш иза къобал ца дина, шен къоман Ӏадат хьалхадехкий окху кӀанто аьлла, 90% зрителей данного чата тебя как бы, это наоборот хороший показатель, что ты, короче, как бы ещё не сломлен. Хьамзатца дискуссия йигира вайша? Дера, цхьа а къамел доцуш. Кхуза хьарматан организовать дина. Хаза нормально, цхьа в рамках приличия, культуры, короче, цхьа аккуратно магирам дара. Дика ду тӀаккха, пятницу, пӀераскан дийнахь сайн маьждиге воьдуш ас цхьацца заинтересовать деш, цхьацца вопрос ю ваша вуза. Хьеха, айя, ас сайн лугица дажди, и иштта интерес елла, иштта тоба яра аьлла, иштта Телеграм чу бохуш, бусалба динан дуьхьал бовлуш, царца дискуссия ара вацара аьлла, иштта. Хьехда дац. Ну, цхьа чӀогӀа дуьхьал бу ма аьлла, цхьа, хӀунда аьлча, хӀинца хьуна ахь иштта муха ца дитира, вай шин къамел дира, дира. Ахь всё-таки хьайн Ӏадатий, хьайн гӀиллакхе, хьайн гӀуллакх хьалха даьккхира ахь, как бы, оцу Ӏарбоша АллахӀ вера, пайхамар вер ду аьллачул. Иштта и санна долу хӀуманаш дац, хӀинца, например, суна иштта хета хьуна кху чохь. Ну, есть, которые здесь более ещё, как бы, агрессивнее относятся к этому, есть кто менее. Сан иштта, например, позиция ю, суна и абсолютно вайца догӀуш доцуш долу хӀума, иза пророкхо баха, иза 124 тысячи пророкхо баха. Суна иза как бы по барабану ду, ас всё равно вайниг суна цӀено дезо хета хьуна санна. Иштта позиция ю сан. Цундела цхьа иштта, как бы цхьа динан луьйш, цхьа иштта ма аьлла, но иштта критиковать беш бу аьлла мегар ду. Тига тӀаккха шайн интересный вопрос елла. Ну, геккхош. Сон бакъдерг аьлча, чӀогӀа цецваьккха вараш дийца, шок яра суна. Ву кӀира дий ладугӀуш, селхана, ши-кхо де хьалха, иштта вистхилча хӀун дара хьо аьлча, цхьа хаттар делча, ладно, абал дела аьлла, иштта. Сацавур со, тахана иштта, иза таккха-таккха голос мишта лу цигара аьлла, иштта. Хьачувеанора со дий. Дела чӀогӀа кхераме хӀумаш ду уьш леладар. Дела, нагахь санна, суна та кху чохь кхераме беш а хир бу, кхераме боцуш хир бу. Суна бакъдерг дийцича, вайшиъ цхьатерра, вайшинна кхерам цхьаьна бохуш бу аьлла хета суна. ХӀинца ахь тӀе ма лаьтта, хьайн гӀиллакх ахь хьалха ма даххара, хьайн Ӏадат ахь хьалха ма даххара, иштта аса хьалха дохуш ду сайн даг. Иза нагахь санна кхераме делахь, вайшиъ цхьатерра кхераме ву. Короче, цхьа жамаӀатехь ду вай. Ну, цхьа антиисламистский позиция йолуш буй против шариата. Антиисламистский яц, просто хӀинца муха ду хаьа, хӀинца вайшинна иштта хетарах цу тӀехь чекхдолуш ма дац иза. Ты видишь, как бы голос изменил и говоришь это. Ас хьо иштта упрекать ца во иза. Но в каком-то обществе сказать, ага, сан Ӏадат ас хьалха даьхкина аьлла, хьуна уже цигахь тойр дац. Потому что там тебя затакфирят, короче, иштта сложно хир ду цигахь, дац. Цундела кху чохь иштта дӀа аьлла, как бы буьхь нах, ну, буьхь аьлча, такую позицию заняли, что готовы в рожу говорить, ну, грубо говоря, как есть. ТӀаккха хӀинца хьан позиция ю, иза высказывать йоккху кху чохь ма яра, дац. ТӀаккха иза цхьа динан дуьхьал шин цхьа позиция ма яц церан, уж полностью ислам ди, пророк, Муса гу, Не, полностью са яц, полностью са яц. Просто иштта со ца кхеташ долу хӀуманаш дуй. Например, зударий хьийзабари, например, вот ты воюешь, со, например, гӀазот тӀам тӀехь хилла, иштта лелла со, оцу Нохчийчу и гӀазкхи хьатӀелетташ. Цигахь нет-нет, Ингушетия дийа-сийа вийла меттигаш ю, оцу Ингушетия цхьацца, тоже цхьацца случаеш хилла меттигаш ву. Ас, например, как бы, ну, цхьана меттигашка иштта нисвала со, и я вот себя представляю сегодня. Цу хенахь суна и ца дойзар, ма-дарра и хӀуманаш. А сегодня вот я представляю, со цхьана гӀазот тӀам тӀехь ву. И сура 4, аят 24. Я, короче, вот мы захватили какой-то объект, пускай даже у нас отобраны, да, там, скажем так, на территории, хӀун яра сан, ну, Ставрополь йолу агӀор цхьацца меттигаш ю, казакаш там дӀалийцина. И назад уьш хьайогӀуш ю освобождать еш. Вот захватили населённый пункт, и цу чуьра зударий бац, зудабераш, зударий, уьш насиловать, Делахь, соьга са ца тохало, хӀинца тӀам тӀехь ву со. Короче, или бехке меттиг. Дика чохь дӀаяьккха еза, короче, или дӀогара зударша сакъера деза аьлла дац. Я себя, например, не представляю, нехан зударшна насиловать беш, Будановс лелийна долу хӀумаш лелош. Абсолютно сан гӀиллакх-гӀуллакхаца, сан Ӏадатаца, сан адамаллаца, сан къомаца догӀуш, со цхьа дӀаяьлла, короче, насильник и извращенец и араб ма вац со. Яъни кочевник, короче. Насильник, извращенец, чтобы там на женщин нападать, их насиловать, шега сацат волор бохуш. Цундела цхьа иштта санна долу хӀумаш дуй цхьа, там, или, например, хӀинца вай Ӏадатехь муха ду, шичой, йижарий, у нас это одно и то же как. С детства, короче, цхьаьна хьала а кхуьуш, вовшах деза а дезаш, вовшах дӀасакъаьсташ, мага а ца мегаш дац. Иштта къам ду вай. А тут нам говорят, хӀунда аьлла шичина юххе а ма гӀо, мара а ма кхета, виста а ма хила, короче, хьо иштта опасно ву цунна. ТӀаккха. Но нагахь санна ахь ваха а вахана, мел чӀогӀа нехан саг иза валахь а, хӀинца типа шичина хьуна хӀума дагадогӀур ду бан, а нехан саг вац до цхьана, короче, цхьа Абу Вайна, короче, цхьана российский глубинкера, цхьана Саратовера Абу Вайна иштта хьошалла веана. ХӀинца Абу Вайна хьан хӀусамненаца один на один висиш хилийта, цунна иттуза накха баа беза, бехк ма биллалаш, волуш ас даца, но иштта ду-кх иза, по сунне. ТӀаккха цунна уже дӀайолу, как бы, интересно, уже брат хуьлуш ву иза, молочный. Цул тӀаьхьа и шиъ цхьаьна а дуьтуш чохь, иштта цай цхьаьна дӀа а воьдуш, иштта по сунне лелаш ву-кх сан. Ты меня извини, вы меня извините, короче. Просто Дала тӀе ма дойтийла оцу тӀе опуститься дар. Нохчий, гӀалгӀай, къомо дац. Просто Дала тӀе ма дойтийла иштта опущенный хила. И тахана иза хӀума ас къобал, не то что къобал, короче. Вообще полный дӀаелла хӀума ю-кх и хӀума лелийнарг а, и лелош верг а, и хӀума дӀаделла, и лелош верг дӀаелла хӀума яц аьлла бохуш верг а дӀаелла хӀума ю-кх, полностью конченый. Вообще нахана юкъа йита йиш йоцуш, до того извращенец. Иштта ю хӀара ситуация. И хӀумаш просто къобал дан ма ца лой, тӀаккха и хӀума хьо хӀун аьлла дин дуьхьал вуй, туда-сюда. ХӀинца хӀокхара цхьа хаза сказкаш дуьйцу. ХӀан-хӀа, иштта дац, вукху вай, короче, нохчий, гӀалгӀай Ӏадатица иштта догӀуш ду, хӀун аьлла ду аьлла. Цхьа цхьа парти, короче, иштта болх беш ю, следующий этап. ХӀокху чохь хьагайтина волу Сосипинский. О, как это можно? Наши соседи Кавказе двоюродную сестру, говорят, нельзя приводить. Это закон Аллаха, ты или полностью принимаешь, или не принимаешь. Это уже вторая ступень, хьо уже Ӏовдал ваьккхина, хьайн къоман тӀера, хьайн бухана тӀера хьо дӀа а ваьхьна, уже цхьа суьйли а хилла, цхьа ихван, не знающий родства хуьлу хьох, тӀаккха уже второй стадия ю иза хьуна. Цигахь уже шичой бу хьуна бахкуш, цигахь уже и накхо баур бу хьуна, шаддаг дийр ду. Цундела иштта мегар дац цунах ловза. Цунах ловза а ловзуш, иштта дӀадаха ца мега, сразу цу юккъе дехьа а яхьна, гӀап аьлла, короче, клин ю иза вбить еза. Полностью, нана йоккха траншея а яьккхина. Всё, хӀокху дозал сехьа доккхур дац ас шайн цхьа багӀи цигахь. Айша, лилга дара, иза шиитский тема яц а юьйцуш яра. Яц, яц, суннитский тема. Шиитский вообще страшно хӀума шу цигахь. Шиитский, дац, дискредитация Айши. Яц. Шиитский тема, Айшат, он ягӀат леллай, туда-сюда, бохуш, иштта тема ю цигахь. Ер тема кхин ю, ер иштта нах баича, иттуз нах, вузалц нах баича, иштта цул тӀаьхьа молочный брат хуьлуш, иштта хӀума ду-кх, олуш хаза дийца хазам дац иза, вайна даже дийца а хаза яц осал хӀуманаш. А церан иштта сунна ду иза. Иштта хӀума ду, просто и хӀума, иштта, никогда оцунца, хьо просто иштта дӀа а сецна, иштта Ӏаш хилча, это не останавливается. Это полностью. Я тоже, как бы, в одно время жертвой этого был. До нахана и хӀун ду ца хууш хенахь, наха иштта имам ШафиӀи мазхӀаб, кхидерг, кхидерг иштта Къуръан, суннат бохуш. И громкий, и сайн хьахеза долу хӀуманаш дуй, уьш далиша иштта дийца а дуьйцуш, мел ма вуй со. Сейчас буквально недавно всплывает то, что имам ШафиӀи, по мазхӀабу имам ШафиӀи дозволяется хьан собственный йоӀ юй, цхьана олуш хаза дац, цхьа нахаца лелла. Цигахь йоӀ дуьнен чу йолу, например, цхьана шабашке вахана Ставрополе или Пятигорске, или Тумсо Абдурахманов санна Пятигорске, короче, сауна чу вахана, юха цу чуьра обслуживающий девканаш буй. Цхьаммо иштта лалитет дина, олуш хаза дац, цхьа дийца хазам дац иза иштта. Делахь, оцу, эта девка там залетела, цо цхьа йоӀ дуьнен чу елла цунах. Юха потом цара иман диллина, юха Тумсо Абдурахмановс иман диллина. Маж дӀа а хӀоттийна. И потом Тумсо Абдурахманов может жениться на своей вот этой дочери. Так, и санна долу хӀума мел чӀогӀа, короче, хьалха нахаца лелла, хӀу хилла, и хӀун ду да вообще, и муха дуьтур ду шен догӀу нахаца лелла, короче, йина латтийна шен хьаелла йоӀ, короче, яьлла а ма гуш. Дела тӀе ма до, тила, Дела тӀе, Дела ницкъ бу-кх иза, нохчашна гӀалгӀашна юкъахь и санна долу, на дарж ца даьжна. Бакъ аьлча, хьуна дуьхьал алий, буха бохуш цхьа хадисаш хьехдо аша, хьуна буха дина гӀур дий, дуьхьал бала ду, буха бац, но уьш дуьйцуш ду, Ӏамаш дийца хьуна бакъ даьлла хетац, таккха-таккха имамга хатта-хатта Хьамзата вопрос дӀатӀеяха, хьожа ву-кх со, хьанца хьожа ву со по поводу кормления грудью. Иштта, Малик, иштта хьо санна цецваьлла, хӀуманаш иштта билгал долуш, билгал долуш. Проверять деш уьш, юха-юха проверить дина. Мел чӀогӀа. ХӀинца хотя бы цхьа муха эр ду, хьо цхьа аят дуй, например, 4:24. И, короче, запрещены вам замужние женщины, кроме тех, которыми, ну, овладели, которых вы захватили. Русские, правда, это по-хитрому переводят, которыми овладели ваши десницы. Цунах со вообще ца кхетар. Аса деш ма деш, я понял. Я вообще его не понимал. Десница боху, хӀун ду ца хаьа суна, цхьа старый дешнаш применять деш, иштта нохчий там, гӀалгӀай, кхиберш Кавказера, ну, вистхилар, вистхилар. ТӀем тӀехь плен латташ йолу жи кхалсаг ховш ду суна, цуьнан ховш. Ну, со просто, со хӀун ала хаьа иштта. И санна долу хӀума, я бы мог это десница аьлла, обойти его вообще. Ага, иштта нийса ца кхетта цунах аьлла. Ну, проблема в том, что все Ӏелам нах, ахлю сунны, окху чохь роликаш ю, интернет чохь, иштта хьайна а каро ю, ваха а хевшина, они не просто, короче, там, и санна долу хӀуманаш къобал деш, они чётко, короче, цуьнан буха а балош, потом тӀе хьадис далош, потом Ибн Касир тафсир далош, что именно такое произошло там какое-то в местечке Аутас, когда захватили, эти асхабы сказали, что там замужние женщины, они как бы шайн семьяш болуш нах бу уьш. И после этого им ещё в дополнение, короче, по хадисам, как бы, пророк позволяет, что, хӀун яр са иза, полностью зелёный ду шуна, что яр са къен нагахь ду шуна. ТӀаккха я бы мог, как до этого, как я слышал про Айша девятилетнюю, где мне говорили, ага, кефир специально был, 18, туда-сюда. А сегодня Ӏелам нах, ты посмотри, хӀун бохуш болу ахлю сунна Ӏелам нах, они говорят, вайчара просто ца дуьйцу, пока вай Ӏехош, вай полностью Ӏовдал бовлалц, вайн юкъера церан агенташ буй. А церан напрямую ахьлу сунна Ӏеламнаха тӀехь ладоьгӀча, вайчеран шайхаш буй, как бы, вай Ӏеламнаха наставникаш бац, цаьрга напрямую ала дугӀу. Цара не то, что 9 дней, вообще нигде не сказано в исламе, хоть те 2 дня бохуш. ТӀаккха кхин бы мог бы, как бы, от этого отказываться, и юххе ца дита, и санна долу хӀуманаш, но дело в том, что ахь мел хӀан-хӀа бахарах, со всем этим исламским миром, который над тобой стоит, и тебе оттуда всё это руководство, короче, постоянно посылает, как бы, он разрешает деш, он запрещает деш, то тут уже, извините, не получается никаким образом. Цундела харц даг дуй, хьажал, цхьа хӀума дика дуй, оккхузахь цхьана миска сагана сагӀина хӀума еллар. Конечно, Дела сагӀа дойла массеран. Оккхузахь эш ца биттар, харц даг ца дийцар. ЧӀогӀа дика хӀума ду. ДӀогахь нехан саггара хӀума ца лачкъар. ЧӀогӀа дика хӀума ду. ДӀогахь цхьана нехан саг вен ца вер, тешнабехк ца бар. Шаддаг просто по кайфу хаза хӀуманаш ду уьш. Но когда мы приходим в момент, где чужих женщин насиловать, там какие-то инцестные браки, какие-то кормления грудью, какие-то там веший йисина жига лерий, извините, это къинтӀера довлаш, и блядство, и Дала тӀе ма до, и цӀа вайна юххе вай йитур йолуш. Это мерзость, и вообще юххе яйта а мегар йолчу. Надо именно всё называть своими именами. Цхьанна имамашахи, оцу хеча эланашахи иза а ца луш. Суна вай ца вопрос, статья йиша ваьннув со, Айшатас цо лаьцна полностью йиша ваьннув со, ди, цара опровержение вон яккха. Зачитывать яц шуна, но выводы коротко. Аиша, да будет доволен ей Аллах, впала в сомнение относительно этого вопроса, так как опиралась на действия пророка, ош долуш до хадиса да вуз, да благословит его Аллах пророк, которое она неправильно поняла, то есть, и за это ей нет упрека, ибо совершение ошибки, цун ошибки, она ошиблась, ну и Не, из фу ду хаьий? ХӀа, из фу ду хаьий? Там мы тоже в курсе этого. Спорно хӀума ду цигахь, буб ду боху. То есть вот эти, типа, другие жены пророка, они, ну, или другая жена пророка, типа, она сказала, нет, короче, то нийса ца кхеттачух тера ду, аьлла. Но дело в том, что все вот эти хадисы про все вот эти семейные отношения, про женские отношения, все это Айша передаёт их. То есть хӀара юкъера хӀара цхьаъ ахь дӀай-хьатеттарах цхьа, иза цхьа муха йина вывод ю, там они какие-то там достоверные, недостоверные. Достоверные ду иза, хӀума ма деза. Там просто как-то пытаются сказать, что и нийса ца кхеттера, потому что кхечу зудчо цхьа хӀун аьлла элира иштта. Ты сам попробуй, поковыряйся там, очень ознакомиться с этим вопросом. Хьажал полностью исчитать, Айшат, тахана дийр мегаш дац учёный йоху. Из оцу Ӏеламнах буй, не ру сайта, короче, Ӏеламнах бац. Церан оцу тӀехь хьо хьаьжча, тахана полностью одобрять деш лаьтташ ду хьуна иза. Хьо обычно цхьа ру сайт яц, цхьа кавказский, цхьа иштта на кавказскую публику. Цигахь иштта хӀуманаш дуьйцу цара, пока хьо полностью Ӏовдал валлалц. Юха пока хьо полностью Ӏовдал волу уже, хьо боху образно ду сан. Когда ты уже коми антишиа.ком боху, антишиитский.ком. Ну, я имею в виду, цхьа русскоязычный сайт яц, аккуратно. дан деза дац. Дика кегаделла ахьа, за раз иштта хьажа а ца хьожуш. Ну, книга полностью, я, кстати, цхьа мел аргумент хьайоллижи про то, что там какая-то женщина пришла, её сын вырос, там, ей посоветовал пророк покормить его грудью, чтобы муж не ревновал. На основе этого Айша таким же образом своим сёстрам говорила кормить грудью тех мужчин, которых хотела впустить к себе и переговорить с ними, да? Ну, цигахь сахих хьадисаш ма ду цигахь. Сахих хьадисаш дуй, шадерш дац хьуна. Не, не, сахих дерш дуьйцу ас вуьшшан вообще. Полностью, полностью. Сахих Бухари ди, цу чу холуш, наг-наггахь холуш холан, без иснада долу хьадисаш ди, достоверно доцуш. Не, не, без иснада дерг ца дуьйцу вай. Именно ше бух берг дуьйцу вай. Без иснада и цхьа спорно дерш. Уьш ам вообще интересно дац. Именно бух берш дац, уьш ду. Царна тӀе тевжина бен мегар дац. Цхьа вывод хӀума э. ИбрахӀим, маршалла ду шуьга хӀинца. И сахих ду аьлла, печать а къобалдина долу хьадис, под сомнение дахийта, ма чӀогӀа майра хила веза, бусалба стаг везий. Ну, тут видишь, не только Сахих Бухари, а, например, суру 4, 144-й аят. Любой агӀо иштта хьовза дан гӀерташ лелах нах. То есть, когда это неприемлемо, чтобы вместо, то есть вместо мусульман, когда люди выбирают кафиров себе в помощников, покровителей, и чтобы убежать потом от этого, да, Швеция, хаза йовх, йовх, цигахь социал долуш, цигахь права человека, йовх, безлимитный интернет, йовх, тӀаккха хьалуш, короче, бери помощь, йовх, массо условия юкъа цигахь достича. Так, когда ты в такой ситуации не хочешь это обменять на Афганистан шариатский, где всё по шариату, так, там приходится уже дин чуьра араваьлла, значит, резко выкрутиться дахийта. Цундела опровергать доккху сахьиха, аята, тафсира, любой. А хьуна, ахь олу иштта хӀума, хьуна иштта, хӀа, дӀавала, вообще лаьтта хӀума дац, юха дитийша. Ахь иза дича, тебе сразу вот этот же человек, который ничего не соблюдает и выбрал кафиров вместо мусульман, он тебе выносит такфир. Ас любой чун такфир дийр ду бохуш. Ой, хӀума къобал ца деш верг вуй, там, сунна къобал ца деш верг, туда-сюда. Любой чун, короче. БӀаьрганегӀар ца тухуш. Оцу хӀуманна дуьхьал ву аьлла, шен дагадеъча ша такфир дийр ма дара. ХӀинца хьажал, номер дӀаволу цуьнан, кӀант ладугӀуш валахь. Иза Муслим, Сахих Муслим боху, иза 1453, 1453. Седьмой глава йогӀу цуьнан книги «Кормление грудью взрослого». Сметти чохь ша дика хьакхалур ду. Ислам Линк олуш йолу сайт веза ю. Цхьа бусулба нах массара къобал еш ю иза, и чохь гӀазкхийн маттахь перевод динчух гоьссан ду иза. Ну да, иза ховш ду сан дийша тӀе, покорми его грудью, аьлла, пайхамарс, саллаллаху алейхи ва саллам. Цу кхалсаге дийр. Частный случай есть именно цу кхалсага относиться деш. Здесь, хьадис здесь именно цу случая. Иза же ош дуьйцуш ду, цу верблюжьи чеши, иза же конкретно именно цу иудейшка относиться деш, рекомендация яра иза. И ворхӀ фийна кеаре не повредить яд деш ду, хӀумаш же. Иза же конкретно случаю относиться деш. Хьадис деш. Малик, как ты определяешь сам это, который для случая, он из Ӏелам стаг вац? Разобрать, да, вопрос, Ӏеламнаха хатта-хатта, тахка-тахка, именно конкретно. Ну, хьажал, кхечу Ӏеламнаха, цхьаболчара иштта ма ца боху, вот смотри, цхьаболу Ӏеламнаха хӀун боху, что пайхамар, хьажал, что пайхамар, он пришёл, цуьнан, церан гӀиллакхаш дуй, церан Ӏадаташ арабский. ЙоӀ лаьтта дӀаюллуш, первенец хилча. Потом шичой маре бахкуш, потом 6 шо кхаьчча бер далуш. Иза, короче, Ӏарбоша гӀиллакх Ӏадаташ дара боху, и пророк просто цу къомах волу дела, цо дальше уьш дӀалелира боху и Ӏадаташ. А кхечу Ӏеламнаха иштта боху, аха, пророк ца мегаш дерг отменить дина, ша дерг, а цуьнан именно цо лелош хилларг, иза хаза гӀиллакхаш ду, хаза Ӏадаташ ду, иза сунна ду. ТӀаккха, как ты вот в этой ситуации, как ты поймёшь, кто из них прав, кто из них виноват? Потому что если хьо Ӏелам стаг ца хилча, то есть тебе нужно либо поверить в них, либо цхьа и дара ас вначале хьоьга хаьттинарг. Ахь цхьа хӀинца и Хьамзат, например, ахь Ӏелам стаг лаьцна хьайна надёжно. Лаьцна. Почему он, а не Салах Лубянский, например? Почему Хамзат Лубянский, на мой взгляд, я как есть тебе скажу, потому что Лубянский цхьанна Аллахье доӀа пока спасти веш вац, цигахь Лубянки цхьа. Дела иза, короче, под российским колпаком система ю-кх цигахь. ХӀинца Салах versus Хамзат. Как ты выбрал из них правильного, вот? Хьо Ӏелам стаг ца хилча. Это же Хамзат ещё. Хамзат нийса тавхид ду, наха Ӏумдаш. Иза основа тавхид. Бусалба динчуьра основа тавхид ду. А хьуна тавхид дойзу? Довзу. Мичара довзу хьуна? Айхьа деша. Ӏилм деша. Деша. ХӀа, хьо Ӏелам стаг вуй, университет, институташ техкан вуй? Вац Ӏелам стаг, вац со, ну, иштта, цуьнан хьакхочушдеш долуш ду, хьан дий иштта Ӏелам стаг ву, хьадийна долуш ду, тахка-тахка, догӀа доьлла, Къуръан чуьра, достоверно, сунна чуьра, тӀелаца дийр ву-кх со. Ас тӀелаьцна. Не, хӀинца хьажал, вай сунна, достоверно сунна вай хьуна дӀайийцича, ты говоришь, Ӏелам нах иза къаьстина боху. Ну, да, да, да. Хьажал, хьажал. Ну, смотри, со хӀун бан ала волу хаьа, хьо как бы замкнутый круг юкъе ма вуьйту хьо. Ӏелам нах къаьстина боху, вот ты видишь, тебе чётко в хадисе Муслиме сказано, что хӀунда дина Айша, там, хӀунда дина, они там накормили грудью. Ты здесь говоришь, что Ӏелам наха, короче, хӀунда дина, иза дина цунах боху. Там вывод дина цунах. Это часто. Ну, там, видно, как это, молодой, вся в полном объёме должен. Кхета со, а хӀинца и Ӏелам стаго и нийса боху цо я ца боху, муха проверка йина ахь цунна? Он тебе Пример, например, кхечо иштта ма ца боху, кхечо наоборот боху, аха, иза сахьихь хьадис ду боху, иза нийса ду иштта. Иза шун эхь ца деза боху цо. Ӏадаташ, уьш дӀа а дагӀи, хӀа, шайн Ӏадаташ дӀа а дагӀи, царех Дела ма ве, Дела а, пайхамаро а бохург де боху. Фу дийца хьуна, шиъ и хьа а волаве, хьан довод ма лае, яре, хьан довод ма лае, яре. Сравнить те, ну, мала более ну, смотри, смотри, из цунах кхета со, я же тоже, ну, слушаю этих людей. Вот буквально недавно Ингушетия дуьхь-дуьхьал ваха а хиъна, цаьрга кхайкха мегий, ца мегий, Мегац, да, мегац, вообще. Да, да, цигахь йоьдуш иза дуьхь-дуьхьал. Оцо хьадуьйцург шен бух болуш хӀума ду, полностью хьадис, аятан тӀетевжина, Ӏеламчу наха дуьйцург тӀетевжина ду. Вукхо хьадуьйцург иза ду. А хьо хӀинца Ӏелам стаг вац, как ты можешь разобраться в этой ситуации? Хьуна логика мегаш йоций хаьий бусулба дин? Ховш ду сан логика кафирской науки. А муха хӀинца хьоьгахь Ӏилма дац? Хьо Ӏелам стаг вац. Тера оцо бух балабо, дӀочо а бух балабо. Ты как должен среди них разобраться, кто из них глазами красивее, кто из них там выше ростом? Как ты можешь вычислить, если логика тебе запрещена в исламе, Ӏелам стаг хьо вац, а цара шиммо Ӏилма дуй, бусулба дин тӀера, суннат, хьадис, аят тӀера бух а бу балуш. Шайн хьаюьйцуш, и оцо шен бух хьабуьйцу, дӀочо шен бух хьабуьйцу. Цара шинне, как по касательно цара хан йолчу дискуссии, цара шинне в основе своей юьйцуш хан йо. Хьама мнение учёных яра, цара иза дацара. Аяташ, хьадисаш дацара дуьйцуш. Иза тонкий религиозный вопрос яра, кховда веза хета цунна. Не, ас хӀун яха хаьа хӀинца, как ты можешь, со а ма вуй цаьрга ладийгӀна, ас, ой, кхин беш гина суна, кхин беш гина. Ас хӀун дан деза, мне тупо надо кого-то из них взять и ему верить, потому что я его проверить, чтобы его проверить, со Ӏелам стаг хила веза, да, вахана 25 шарахь, цо сан деша а деш. ТӀаккха соьга проверить ца вало, потому что цара 150 лет деш волу Ӏелам нахана тӀе а тевжина, церан 150 шарахь деш волу Ӏелам стагана тӀе а тевжина, цо буьйцуш болу бух ма бу, цо хьабуьйцуш, бохуш, исламский мир признать бина болу Ӏелам нах дуьйцург окхо дуьйцу, вукхо а дуьйцу. А если я буду на них посмотрю и скажу: так, логичнее то, что говорит тот, что слева, например. ТӀаккха цигахь суна логика мегаш яц, потому что бусулба динехь логика мегаш яц, только следовать, только подчиняться. Так как вот вы как определяете? Я вот не смог запутаться, ну, что определять ца далуш. Со чисто логикой лелаш стаг ву. Ца на логику как бы тӀетевжина ву со. Но логика цигахь мегаш яц боху. ТӀаккха оцо дуьйцург, оцо дуьйцург, со Ӏелам стаг вац, дӀа а вахана, ас 25 шарахь деша, опять-таки соьга и вопрос решить далуш дац, потому что и бух дӀаяздина, акхеран бух, суфисташан бух дӀаяздинарг 150 шарахь деш, исламский миро признать вина Ӏелам стаг ву, окхо боьш болу бух 170 деш Ӏелам стаг, цуьнан ислам, ну, образно говоря, исламский миро признать вина Ӏелам стаг ву. ТӀаккха со своим Ӏилмом я кто такой, чтобы имам Шафиъ, Ибн Таймию, какого-то Малика, там, Хамбаля, чтобы их как бы перепрыгивать. А вариант ма яц. То есть я просто тупо должен взять одного кого-то из них. А кого я могу, за кого я могу зацепиться? То есть со уже царел цхьа хьекъал долуш хуьлу, если я не за Шафиъ, а за ханафитов, короче, цепляюсь. То есть я, значит, лучше знаю, чем Шафиъ, или со просто цхьа даго къобалдеш дерг тӀелаца деза ас, зов сердца. Ну, логика там нельзя, цхьа иштта кхета особо, абсолютно цхьа шанс яц цигахь разобраться во всём этом. Основа ислама, тонкий вопрос, хьоха йолчу тонкий вопрос, и ца ийш дац ди. Очевидно, хӀама ду, ван волуш ву саги кхайк бесполезно дара. Кхета, ши могил чу уже воккхун волуш ву саг вийцин кхайк цхьа смысл яц. Дала ву, дийна, вечно живой, и не властна над ним смерть, я ж вар Дала ву, цуьнан кхайк вийса. Понятно, очевидно, хӀама ду. Собар де, собар де, собар де. Понятно, очевидно. Как это понятно, очевидно? ХӀинца хьажа дуьхь-дуьхьал Ӏаш ши Ӏелам стаг ву, у которых за спиной полностью арабский язык, у которых за спиной фикъхӀ, там разные, короче, и первый жайнаш, Къуръан, кто-то из них хафиз, кто-то из них знает там несколько тысяч хадисов дага. Иза у цхьа. Ва окхо дуьйцург, цунна дуьхьал Ӏаш чо дуьйцург полностью дуьхь-дуьхьал хӀума ду. А хьо кхузахь лелаш волу простой смертный, хьайн цхьана гӀуллакх деш, хьайн болх беш, цхьана просто Делан гергахь хьайн цхьа нисвала гӀерташ, цхьа, как бы, Делах тешаш, Дела тӀетевжина. Ты слушаешь этого, цхьа элементарный, простой вопрос. Как ты можешь узнать, если они полностью друг против друга сидят и абсолютно противоположные вещи говорят? Тихонько, цхьа тонкий момент, как вообще обсуждать и интересно яц. Очевидно, ам дакъ цуьнан кхайка ца везарг, ван волуш, саг вий, ван ву, уз ву, цхьа хьан ду цо. Ну, очевидно, муха хуьлу хьо вообще цхьа хӀума деш вац. Хьо хӀума деш, цара полностью деш бу уьш. Царна кхин чӀогӀа очевидно ма ду, хьо иза слева Ӏаш верг, справа Ӏаш верг, они, ты вообще царна хӀу. И тем более они оба, уьш тӀетевжаш берш, баккхий Ӏеламнах бу, шайн жайнаш долуш. Кхета, люди, которые написали книги ещё с давних пор, короче, древних. Уже макулатура вообще цхьа пайда боцуш иза, макулатура. Цхьа намерение. Не, иштта ма. О, мама, я аш сан, иштта кхай, типа, иштта, мамай кхайкхича хан, типа, хьай, иза ма ю, Далла кхайкхича сан ма, кхайкхича ма вац, хӀуди. Иштта сан кхайкхича хьан ду. Не, гуан, а макулатура эцча, элча, это, цхьа трудиш ма ю иштта, исламский учёный. Да, суфисташ язда цара, Гилани изи, кийр вуз боху вообще. Не, не, уьш Шафи, ан Ибн Таймия, Къайюм, цхьа хӀуна баккхий Ӏеламнах баш, цара тӀетевжина буьйцуш баш. Если я изначально, смотри, вот если я изначально из них одного сторону бы занял бы, как бы, сай уже предвзятый волуш. Конечно, дехьа сторона тӀе Ӏаш верг, я бы ему сказал, хьан ерг вообще цхьа а хӀума яц, макулатура ю, хьан Ӏеламнах трухаш ю. А так, если б изначально вукху. Вайнаха и бусалба дин чу вай хоза гӀуллакхаш дан кхетта, вай единственная проблема цу кхаччалц. Со стороны религии йолуш ю вай многобожие, вай ширки, вай динан юкъадовла долуш дан бидӀаташ дан. Ну, хьажал, вайшиммин къамел деш, вайшиммин къамел деш. Малик, вайшиммин Малик. Кхета со, суна а йойза ма йойза, тавхьид дойза, акъида а йойза. ХӀу яр са иза? Дела цхьаъ вар, и шадерг, я это понимаю, что ещё в конце 90-х, там, в начале 2000-х я тоже через это всё ещё тогда прошёл. Но имеется в виду, хӀинца вайшимма ладоьгӀна волу Ӏелам стаг вари, цо олуш хезари хьуна, уггар Дела ца дезарг ширк ду. А аша хӀун до? Тхан Ӏадат олий, Дела бохург Ӏадате юх-юхе хӀоттича, аша Ӏадато боху. То есть все, кто, значит, Ӏадат, уже цигахь ширк деш ма ву. Ах, так, как ты будешь уже каким-то им что-то говорить, так, понимаешь, там вообще несостыковка хуьлу цунах. Ширк, да, ца хаьа, у нас просто выбор на основе другого чего-то, ежели из своих личных предпочтений, ну, то, что ну, видишь, ты опять на личное предпочтение, на логику выходишь. Опять тебе запрещается эта логика. Я тоже это через себя пропускал. Бусалба дин чуьра ара воккху со, если я просто откажу своему двоюродному брату, который пришёл свататься, ну, или брату. Афганистана бусалба дин чуьра ара ваккхам ца хаьа суна, текха а еш. А чуьра даже и йоӀ реза яцахь, шуьра дӀа муьгар ю по шариату. Афганистане ждать. Не, ты не можешь по бусалба дине отказать, потому что если это проверят, и могу, твоя, конечно, могу. Твоя Я могу и Твои ши чой друг друга, если уж реза балахь, там предпочтительно шариат. Они, хьо примерно гучувоккхур ма ву хьан чуьра, например, хьан йиша хуьйла иза, шича хуьйла иза, я йоӀ хуьйла иза. Цо хьоьга по шариату эр ма ду, хӀара сага шен цхьа Ӏадаташ лелош ву, шен къоман Ӏадаташ лелош ву хӀара, Аллахьан динал хьалха а даьккхина. ХӀокхо соьга тхойшинна безам бу, соьга со оцуьнга йогӀуьйтуш яц аьлча, там хьуна не просто и дӀайигина дӀалур ю, а хьуна гӀажмаш еттар ю в лучшем случае. Я могу отказать не только по этому поводу, а, к примеру, по поводу там материальной достатки, там, кхин вопрос. Ну, или вообще кхета со, ты можешь наврать, это понятно, как бы ты обмануть. Но дело в том, что если вот эта девушка и парень, они знают, что ты из-за, хьо, короче, хьо мушрик вуй, хьайн Ӏадаташна тӀетевжина хьо вуй, не Аллахьан дин, не шариатан, а хьо, короче, Ӏадат хьалхадаьккхина вуй царна хаахь, они докажут это в шариатском суде, что ты бидӀатчик, короче, мушрик. ТӀаккха цигахь тебя не только и шиъ вовшах маре дахийтина иштта вахар ду, а тебя ещё конкретно палками изобьют. В любом случае, цхьа хӀума вай дӀатӀакху гена дай, дӀатӀадаьлча со против хир вац, сан бакъо яц дола вий. Ну, ладно, шайн дистхила дальше. Просто аса сайн коьрта чохь долу хӀума дуй, айса ойла еш долу, суна хьагуш долу картинка. Оцунна тӀетевжина къамел деш вара со хьоьца из личного опыта там какого-то. Так. Шен-шен цхьа ойла, хьекъал, шен хьекъал ду хӀора саг шен, как бы, иза ду. Ну, кхузахь цхьа боьха хӀумаш юй, цхьа кафирш юй, дин дуьхьал бевлла нах бу, иза ду, важа ду бохуш. Это, ну, неправильно, нечестно, потому что самому надо каждому соответствовать сначала и вообще разбираться. Ша лелош дерг, ша нахана кхайкхош дерг, и потом только что. ЧӀогӀа сихдала мегар дац, аккуратно хила деза ситуация. Амир ибн Ӏуваймир. В общем, галдаккхалур долуш ма дац, къематде кхаччалц ша лардийр ду аьлла хилча. В общем, переживать хӀунда деш бу те? Гал муха дайла ду, со ма ца кхета, в общем, хӀокху чу а йоккхуш дац. А тӀе, дӀа а бохуш. В общем, Аллах дош гал муха дайла ду, со ма ца кхета, бакъ ду. Потому что у меня в Нах галдоккху. Жуьгтий галдаккхур ду, в общем, сагатта дезаш ма дац, и Аллах дош гал муха дер ду. Со, в общем, цец волуш, а къематде кхаччалц лардийр ду бохуш хилча, цхьанний до хӀума ду аьлла хетий хьуна? Лардеш долуш ду-кх иза, да, хьадийна кхойна иза, до сегодняшнего века и через тысячелетия. Пуьчаш ботта мегаш дац бусулба динехь. Например, хьо и хьайн шича, шича боху сан хьан йоӀ ялийта ца лаьа хьуна, и цу йоӀ шича дуй хьайн, вешин кӀентий или йишин кӀентий, не знаю, там, любой агӀор шича ву иза. Хьуна ялийта ца лаьа, но ты ищешь несуществующие причины, дуй? А йолуш йолу причина дӀа ца олу, и сан гергара ву, суна сан Ӏадато ца магуьйту, цундела аса и ца йогӀуьйту хьан ала йиш яц бусулба динехь, представь, дуй? Но ты ищешь другие несуществующие причины. ТӀаккха ахь и несуществующие причины, материальные хилийла, да, сан, а хьалха а яьккхина, а йоӀ ца йогӀуьйту аьлча, хьан и причина-м хӀете-вете гучуер ю кху дуьнен чохь. Но до эхартехь гучуер ма яй хьан и Далла гергахь, ахь пуьчаш боьттиний хаар ма дай хьуна. Кху дуьнен чохь гӀаж еттар ю хьуна, скорее всего, в лучшем случае, и время надо. Юха до Далла дуьхьал дӀавахча, цигахь отвечать дан деза хьан. Представь, до хьан, мел тиша гӀуллакх ду хьан гӀуллакх. Цхьа Ӏамдайша ваза, Аллахьа де. Хьомса вац сагатдеш, бусулба дин дӀадер долуш ма дац, къематде кхаччалц Дала лардийр ду аьлча, аса хӀунда гатдеш, в общем. Шу Дело чекхъяьлча, со ваьлла аьлла, иштта предупреждение еш, вистхила лууш шорта нах бу кху чохь. Шайн мнение ала. Ну, Чумаков хьайн Малик бохуш верг вуй, Малик. И Чумаков вуй, хьайн нагахь санна, если есть доступ к этому человеку, собар де ала цуьнга, иштта нах бар кхетам беш. Цхьацца хаттарш дара церан, хьан аьтту белахь, эцу площадке тӀе. цунна улле охьа а хаий, хьан чу вала, цуьнга а хаттарш хир дара тхоьгахь, цуьнан а тхоьга хаттарш хир дара. Может, он нас на правильный путь поставит. Вдруг мы там ошибаемся. Иштта диспут йича дика хир дара аьлла хета суна. Нагахь санна хьан цунна доступ елахь, вистхила иштта. Баркалла ладогӀарна. Цхьа хала яц, со сай ву-кх безам болуш, цхьа хаттар дала. ПӀаьраска дийнахь сайн гӀо хьаьжча лур ду-кх ас, хӀума бу бу-кх ас. Со сайн икажу ву ваш, ген доцуш ду-кх сан маьждиг. Кхин а цхьа хӀума ду, цо отказ яхар. Может, знаешь, может, Халиф, сабар дела, может, скажешь, Чумаков, давай, иштта нахаца къамел дан йиш. Ну, хотя его прямая обязанность по исламу, галваьлларг вуй, цунна хьехам бан, цуьнга вистхила, это его как, муха эр дара, носителя сунны, религии, короче, шайх ма вай, это как бы его рабочая тема, он обязан, чтобы ни одна овца не сбежала из стойла ислама. Баркалла духар, со ваьлла шуна. Степан, хьо дукха хан ю оцу исламца иштта оьгӀазваьлла? Дала къинхетам бина, кеста кхо бутт кхочу со бунчуьра араваьлла. Нохчийн къам дин чохь хала а хилла, и пайхамар тӀе бохуш долу хӀумаш уьш бакъалла хила лаахь, уьш ас къобал ца до, хӀинца ас со дин чохь хала а ма ца хилла, вообще ца ас муха хуьлу. Борз, иштта дан а ма дуй, вайга хьан ма ца дуьйцура и хӀумаш, хӀинца бен гучудойла а ма дац и Къуръан чохь рузбане вахча, эца имамаш, эца молланаш хьалха болуш болу и хьехамаш беш рузбанехь, цара цкъа а хӀумма а аьлла дац, вообще хаттарш дан йиш яц цаьрга. Цхьа отстранённый, нейтральный хӀумаш дуьйцу цара, а эца Къуръан чохь хӀинца кего волавелча, цигахь хьан гучу мел даьлларг инзаре хӀума ду-кх. ХӀинца 6000 мел ду бахара цига? Цу юкъера 14 бен вайга тӀелацалуш дац, вайга бохург ду нохчашка а, гӀалгӀашка а. Ну, тӀаккха гой шайн болх беш бу уьш, Ӏарбой, бедуинаш. Вай дайшна иштта и ца хууш мотт ца хаьара, вай дайшна Ӏарбо йоза ца хаьара, Къуръан деша а ца хаьара. Иштта и эмиссараш хьа а бохуш. Даже не надо далеко ходить. 25 лет назад хьабаьхкина болу бедуинаш, хатабаш, матабаш, шмаркачаш, уьш хьабаьхкина. Короче, это, хозяин молодой верблюдица хьа а бохуш, тилбеш, и питнеш деш, лелла бу-кх уьш. Дагадайтийша, дицделла хир ма дац шуна. Вай къам хӀаллакдеш бу-кх уьш. Дала хӀаллакбойла уьш, Дала хӀаллакбойла уьш. Алло, жоп лур ду, Степан, бехкам била. Хьай жоп лур ду хьуна, алло, хьайн хаттар. Араваьлла, ваьлли. Соьга Ӏадала мегаш ду хьуна, цхьа проблема яц. Не, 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 цунна лично хаттар дара, цунна убежденеш лаьцна. Степан, бехк ма билла. ХӀума дац, со всё равно уже чекхваьллера, шайн дист хир ала гӀерташ вара со, со ваьлла суна, вежарий. Шайн дист хир шу. ХӀинца хьавеана волу Малик вуй, соьга хаьттича, ИбрахӀим юкъа а ца воккхуш, и Малик юкъа а ца воккхуш, хаза къамел хили цунах. Дала мукъалахь пайда хир бу цунах, а пайда хӀун пайда хир бу? Соьга хаьттича, и Чумаков, и вер вац цкъа а вайца эфире, цхьаьнца вер вац, цунна дика хаьа, проигрышный вариант вуьйш. Ну, цхьа муха олу, гӀаскхаша олу, если явится чудо, аьлла дац. Надеемся на чудо, что хоть он решит, чу ваьлла вистхила. И хилча дика-м хир дара, бакъдерг дийцича. ИбрахӀим, ветеран, Пармат, цхьаьний цара охьахевшина къамел дича дуй, оха чохь вай лег диллина ладугӀур дара-кх. Вайчара дӀадеш долу къамел, цара хьадеш долу къамел. Очень интересно. ЧӀогӀа авторитет йолуш ву и Чумаков, и муьлш бу уьш бусалбачу нахана юкъахь. Не только в Ингушетии, нохчийн махкара а цига, цуьнан и рузбаница, и волчу а боьлхуш, цуьнан и лекцеш ладугӀуш, Ӏаш, суна дукха даха хезна-кх, бу аьлла, цӀера охьа а оьхуш, вай махка. Со чекхвелира, суна дика. Бу, бу, бу. Цундела проблема хилира цунна Рамзанца. Со цхьа вистхуьлуш вац, цхьа хаттар дийр дара окошко яьлчигара. И цхьа ролик ю кху чохь, цхьа накъост тахана хьаьжира со, иза дукха йоцуш. Садикехь бераш туда-сюда. И вайн нохчий бераш ду-кх цо дуьйцуш дерш дуй, хӀинца вайнарш нийса бац, туда-сюда бохуш. И цхьа вела а воьдуш, Ӏийна. И хӀун газ ю, и вообще нохчо вуй и накъост, и дийцина волу и къамел? Цхьанний хаьий шуна? Мила ву элира, ца хийтира. Готов. 5 утра? Да. Добре. Хьуьнца цхьа ролик яцара, иза дукха йоцуш, а чу йиллина, короче, и по поводу Айшати, туда-сюда, цхьа и защищать еш, юха шайн нохчий садикехь бераш, цига, короче, лардан деза, цхьа кӀур бара-кх цо буьйцуш, бакъдерг дийцича. Кху чохь ю-кх и радио Маршо чохь и ролик. Хьажар-кх со цуьнга, иза дукха йоцуш, YouTube чохь яра моьтту суна, но хӀокхузара дӀаяздина, кху чуьра чукхоьссина яра-кх. Ца гина шуна? ИбрахӀим, хьуна хаа ма деза ас дуьйцуш дерг хӀун ду. Цхьа вела а воьдуш, чам боцуш велар дара цуьнан. Да, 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 да. Кхийтира со, сел. И ца гинарг вац, царна а объяснить дича дика хир дара, со-м сайн на эмоциях, короче, къамел деш ву, къинтӀера довла. Ну, кхин хӀума дац, они попытались, чтобы оправдать вот это вот поступок, да, вот это педофилию, которую пророку там адресуют. И вот это вот, ну, короче, вайн вообще товш ду, вот, что ли, хӀуманаш уьш оправдать, да, в итоге нохчий, типа, и дуьйцуш берш церан шайн йоӀарий садике дуьйна дӀа ларбан безаш бу боху. Цхьа вела а воьлуш, короче. То есть, чтобы оправдать вот эту вот педофилию, къамел дина, юха иштта дӀабахана хӀорш шаьш и дуьйцуш берш, церан хӀун аьлла, чуьра зудбераш садике дуьйна ларбан а безаш хуьлу. Цхьа, вообще цхьа дешёвый къамел дуй, кхин дешёвый хила йиш йоцуш цхьа гнидо дан къамел дац, вот и къамел дара и чохь динарг. Оказывается, вайн юкъахь садике дуьйна дӀа хьерабевлла хьийзаш, зудбераш долуш иштта нах бу-кх. Просто и къамел дан а дац, чтобы оправдать то вообще, о чём он сам не знает, и дӀакего а девлла, и цхьа жима оцу дебилизм чуьра ваха а ваьлла, шен тӀелетта футболка а йоьхна, шен оцу экран хьалха ваха а хиъна, цхьа ша-шех цхьа дӀаболуш иштта. Сам себе иштта красоваться а деш, цу чохь Ӏаш волу, оцу тӀера цхьа чу а вуьссина, иштта со стороны ю. Ша дуьйцу, вай лечам иштта кхетар вара иза, да, насколько пургу там сморозил, да. Но чтобы вот эту пургу сморозить, он ша абсолютно кхета а ца кхеташ, цхьа нохчийн къам ваха а таьӀна, юха важа цуьнца цхьа связи вуьйлуш верг, короче, цхьа. Короче, или цхьа суьйлий хила еза конченый, просто нохчашна юкъахь уже укорениться а дина иштта Ӏаш. Я цхьа Бану Хашим тӀаьхьенах вала дац. Либо просто там на эту волну подсадить дина, вообще шен отчёт ца луш, иштта дебилизироваться дина. Цундела хӀунда ца дезаш аша нохчий бу бохуш? И снова здравствуйте, друзья. Дебилизация юха тотально дӀаюьйцу. Цхьа хӀун ю ца хууш йолу, цхьа тавхиди, не тавхиди. И паллуьйту вообще дуьнен чохь пайда боцу хӀуманаш ю-кх уьш. ХӀун ю ца хууш йолу цхьа термин ю. Лицемерие ю. Ӏархадис в этом контексте дара, дацара, конкретно хӀокху нахана аьлла дара. Муха бахара цо? Минутка новостей яй вай. Короче, тахана, хӀун ю иза, гӀазкхаша шорта ракеташ хецна хӀокхуза, Укромахка. И старт космосера массанхьара мониторить еш ма ю Россис, мел хӀун туху, стенга туху. И на Западную Украину хьаласийна цара уьш. Я, уьш ара йолчу хенахь дуй, сразу блок НАТО-с и Восточной, Центральной Европу шайн кеманаш хьала а айина, барражировали по всей территории, которая граничит с Белоруссией, Украиной, и там, где Россия граничит с Евросоюзом. Кеманаш хьала а айина, ну, всё обошлось, короче. Ну, цара столкновение ца хилла, они не пересекли границу Украины. Ну, Украины чуть веана цара, а Евросоюз всегда ца йогӀу. Йо, кхин цхьа лента ду новостей. Милорин вац. Тахана обмен еш кхо саг хьавелла, жуткий зударий бу моьтту суна уьш, кхо зуда. Эцара ХАМАС ду. Жуткиш 90 с чем-то Ӏарбо дӀавелла. Йо, кхин добавок, эцо Нетаньяху бах, Америко шайн любой герз в любых объёмах лур ду аьлла, Байденс аьлла, в этом они согласны с Трампом. Для Израиля будет всё самое современное мощное оружие ровно в стольком количестве, сколько им необходимо. Нагахь санна, если ХАМАС опять начнёт что-либо делать или не будет отдавать пленных, как они договорились о прекращении огня, то Израиль оставил за собой право начать обратно бомбить и боевые действия в секторе Газа, Ливан, короче, и Нетаньяхус выступить и говорит, что уходящие и пришедшие президенты единодушны в этом решении Израиля, да, есть поддержка. Это из последних новостей, короче. Со чекхвелли шуна дистхилин шу жри. И вроде договор яц между Англией и Украиной о взаимной военной помощи, которую они подписали. Как вы думаете? Мне кажется, это давление на Трампа. Хьо юхавала меттиг бац хьуна, хьо юхавала оха дӀатосур болуш бац шуна аьлла. Иштта цхьа давление юьйтуш. Максимус, цигахь муха игра ю хаьий, давление яц Америкин еш. Трамп, то, что он до этого говорил, ну вот сейчас риторику он поменял сегодня прямо, с 19 числа он поменял, и, ну, говорится, чекх ма яьллинехь, ну, на 180 градусов до того, когда он не был ещё президентом, ещё выборы дийцинарг дуй, ша тӀом сацор буй хӀара, абсолютно, это просто ложь была, игра политическая. На самом деле он, наоборот, усилит поддержку Украины, это раз. Но даже если сверхъестественное что-то случится, и Америка не захочет помогать Украине, на сегодняшний день Евросоюз и вот эти страны, которые боятся русских, они уже заверили Зеленского и правительство Украины в том, что Евросоюз и без Америки будет и дальше. Там есть подписанные договоры о поставках оружия и к нему БК, ну, боекомплекты там и так далее. Цхьа шанс яц Трампе юхавала. И вера вац, это просто обман был. Ему невыгодно, чтобы. ХӀинца тахана хӀун дуьйцуш бара хаьий шуна тахана, это тоже там буквально вот 2 часа назад я слушал. Я беру Германии, Польши, вот больше всего туда украинцы уехали, почти 5 миллионов дӀабахана нах бу цигахь. Эти 5 миллионов, короче, где-то около 4 с лишним миллионов людей нашли работу, работают, стабильную зарплату и всё. ХӀинца нагахь санна тӀом сацахь, конечно, не все уедут, бах цара. Вот эти, ну, которые вот этим занимаются. Допустим, Польша, аьлла, бохуш шуна со правительствос. Кризис, короче, хир ю бах, украинцы, ну, цӀа болхахь. Если они вернутся в Украину, то в Польшу, там экономика Польши поднялась, европейская экономика поднялась благодаря рабочей силе, которые туда уехали, беженцы. Шаберш болх беш ма бу уьш практически. ну, процентов 80 точно дӀабаханарш буй. Все нашли работу и работают, получают достойную зарплату, кху шайн цӀахь, которую они не получали, и делая ту же работу, что делали дома. Будь то врач, будь то там, не знаю, какой-нибудь мастер чего-то. Иштта эцунна переживать деш бара, но все равно дӀабаханарш бац, цхьа дӀатасабелларш буй шайн, которые нашли там работу и нормально, достойное человеческое обращение и так далее. Они вряд ли приедут. Приехать дан меттиг ма яц, разрушенный, столько областей, столько городов стёрто с лица земли, то многие останутся там. Иштта ду-кх сурт. Ну, туда, поствоенный вот это вот промежуток, да, уже дӀабирзинчул тӀе. Я в этом плане сан прогнозашка дахло долуш хӀума ду иза. Просто делахь цхьа Дела, ян хьовза йиш йолуш ду иза. И как бы послевоенный хан яц, оцу хенан чохь туда даже с других близлежащих стран тоже как бы поток хир ю цига восстанавливать еш. ИбрахӀим, хӀокхузахь тахана накъостий тӀе а баьхкина, иштта, короче, чай молуш, пирожное хӀума кхаллаш, они меня вывезли, короче, даже мол, отвлечь меня от больницы, короче. Иштта къамел деш Ӏаш шайна цара, хӀун боху, кхуза укрой буй шаьш цара боху. Ну, там за недвижимость начали говорить. Цара боху, хӀун дуьйцу, тут так недвижимость взлетела в цене. ХӀинца то, что, допустим, стоило, допустим, 25 тысяч, 30 тысяч двухкомнатная квартира. Хрущёвка у нас юьйцуш. Тут очень много домов строят даже сейчас во время войны, полностью самодостаточные жилые комплексы со всей инфраструктурой, всё. Новые квартиры, уж вообще космическими я жду. А хрущёвка с двухкомнатной, там, ну сколько она, 59 или 60, там, это круто, квадратов. Сегодняшний день 40 тысяч двухкомнатная. Представь. А было 25. 25 это с какого, Степан? Степан, а церан вот в законодательстве есть какие-то лазейки, чтобы вот так, ну, в облегчённой форме получить гражданство украинское? Не, не, не. ЧӀагӀдина цара, хӀара хӀинца крупномасштабный тӀом дӀаболабелча. Они так ужесточили, а выдача гражданства вообще приостановлена. Вот это я точно знаю на данный момент. Дукха нах бу кхунна, особенно Ӏарбой бац. Дукха Ӏарбош бу кхунна очередь шайн кехаташ чу делла. Короче, хӀун яра цара, давно уже ждут, чтобы это, получить гражданство. Ну, тӀом баьлла, и вот они сейчас как бы временный, хӀун олу цунах, посвідчення. Короче, временный, удостоверение временного жительства, короче. И там оно даётся. Короче, каждый год надо тебе обратно целый пакет документов собирать. Это морока такая. И после кшу удостоверение заново делать. Каждый год. Вот эту сдаёшь, обратно пакет документов собираешь, и каждый год надо новую делать. Ещё на год. А есть постоянный вид на жительство, олу цунах. Ты такой же гражданин, единственное, что ты можешь работать, бизнес, хьайн луъург, машен, цӀено, хӀуъа эца ещё. Но единственное отличие от гражданина Украины, у кого есть постоянно вид на жительство пожизненный, ты не можешь голосовать на выборах. Всё. Кроме этого, всё у тебя то же самое, все права. Ну, понятно, это вот по европейскому типу они. Да, да, да. Ясно. Да. Если ты безвылазно, хьажал, если ты в течение 5 лет не покидаешь Украину, хӀинца хьан вид на жительство ю, хьан юй, а 5 шарахь кхузахь ваха а ваьлла, Йо, пхи шо чекхдаьлча, но за эти 5 лет ты не можешь выехать ни в одну страну. За эти 5 лет ты, пхи шо даьлча, ты подаёшь документы, и в течение от полугода до года, до полтора хьан гӀуллакхаш рассматривать дой, и тебе гражданство или дают, или отклоняют твоё прошение. Президент подписывает, ему определённо хӀора шарахь ему приносят в его канцелярию вот эти бумаги, они уже обработаны, и спецслужбы все, ну, короче, а вот полностью тебя пробивают, а сам преступник, ну, это нормально, понятно, как и везде. Человек. Да, это бюрократическая работа, как и везде, это понятно. Да, а вот если эту чернобровую красавицу, если в жены взять? Ты можешь по шариату даже четыре их чернобровых взять, это ничего не меняет. Абсолютно. Гражданку Украины, если. Я понял, это тебе никаких бонусов не даёт для получения гражданства Украины. Абсолютно. А официальный брак хир ю, кара удостоверение хир ду ЗАГСе. И хӀун ду, и европейский ценность копировать еш хилча, и хӀунда ца йина цара? Европе, ну, Европа цивилизованный ма яй, а это только становится на цивилизационные рельсы. Кхетий хьо? ХӀокхара они много законов по ходу добавляли. Кхузахь муха дара хаьий хьуна, ещё вот 10-15 лет назад. Один закон вышел, потом додатки у вас, ну, добавочные там делают. Короче, один закон, и к нему сопровождение, комментарий идёт. Одно комментарий противоречит другому. Кхетий хьо? И люди с этим мучились. Жим-жим, жим-жим, они от Европы берут, но хьан зуда гражданка Украины хилча, это не, ну, короче, ну, какой-то, может, там плюс и есть, но такого существенного там положительного иштта хӀума дац цунна. Вот эти главные критерии, это там мова, ну, къамел ду, язык ты должен знать, историю Украины ты должен знать, так, гимн, ну, хотя бы бегло там поверхностно законодательство ихнее, короче, иштта, ну, такие вещи, которые не тяжело, бакъдерг дийцича. Живя 5 лет безвылазно в этой стране, ты за 5 лет уже мотт хаьа хьуна, хӀокхеран история хаьа хьуна. Во-первых, у тебя много друзей из местного, ну, местных людей. Если в разговоре, за 5 лет целую базу ты в голове уже собираешь информации об истории этой страны и его народа. То сложно хӀума дац абсолютно. Суна вевзаш Ӏарбочо гражданство муха ийцира хаьий хьуна? ЛартӀехь гӀазкхийн мотт бийца хууш вац, украинский мотт бийца ца буьйцу. Даже про это и разговаривать не буду. Вообще ноль по-украински. Цхьа хӀума хууш вац. Гражданство цхьана шарахь, эха шарахь хьуна. Ждал, ждал, в итоге, короче, в Киеве хьакхайкхина, позвонили, он поехал в Киев и получил, короче, гражданство. ХӀинца бакъдерг дийцича, приостановить йина цара в связи с войной. ХӀинца тӀом беш болу кӀентий буй вай, нохчий, кхечу къомах берш, и грузинский легион, кхиберш, там 90% гражданство яц-кх церан. Ца елла-кх царна, хотя там многие воюют с 14-го года за, и подавали документы. Ца ло-кх церан. Вот это тянется, я не знаю. Постоянно вид на жительство ю церан. Йоккхий цхьа удостоверение ду церан. ХӀинца вай нохчашкахь, гуьржашкахь, кхечу къомах берш буй, граждане другой страны, тӀом беш болу. Им даётся помимо вид на жительство, кхин цхьа кехат ду церан, цунах тера долуш. Там написано прям цхьа особый, хӀун яздина, цхьа пометка ю цигахь, полностью содействовать владельцу этого удостоверения, как силовые структуры, имеется в виду спецслужбы, а также полиция и так далее, короче. Цхьа билгалбаьхна приоритет ю церан, короче, иммунитет ю, приоритет ю. Эцу цӀенлош. царна цхьа а новкъа ло, наоборот, содействует в случае его обращения к ним, шена гӀо-накъосталла деза аьлча, они обязаны цунна гӀо-накъосталла дан. Ас буьйцуш берш тӀемалой боху уьш. И они находятся под защитой государства, державы Украина, короче, со всеми её институтами власти. И привилегии ю тӀемалойши. Ну, кхо само язди, пошли они нахер со своими унядами. Ну, молодец ты. Молодец. Да не надо даже комментировать таких дебилов. Да ладно. Ну, знаешь, там, ну, это белое солнце в пустыне, чё, а дагдон. И мех, что пограничнику эларх. Мне за державу обидно. Мне за идиотов обидно, то, что они нашего вай къомах уж болуш. Уьш массо а къомах бара вай, дин къомах жоп делла дойр ма дац вай. Да ладно, я даже и не собираюсь. Просто за себя и за своих близких, да, можешь там и переживать, за себя только человек может давать ответ. За кого-то поручаться, это дело очень неблагодарное. ХӀинца вайшимма дуьйцуш, хьан хаттарна жоп луш ву со, хӀокхуза и ладоьгӀна легдиллина ю. Да пошли они нахер, аьлла, яздина с ихними этими, аьлла. Суна ца, и что он теперь от этого? Там хилийта цунна. Бакъдерг дийцича, мне и не надо было зачитывать идиотские эти записки, потому что действительно, если зачитать им эфире, а хӀинца оргазм, наверное, получил. Придурок. Иштта ду, хӀара тӀом чекхбаллалц, цхьа йист яллалц ца ваша. Пока ничего не будет. Насчёт и гражданства туда заморозить, не знаю, тӀом болу дела. Иштта ду. Не-не, я просто юрист хиларе тера интересоваться деш вара со, я не изучал законодательство. Я понял. Но главное, когда идёт военный стан, военное положение, тӀом ма бара, действительно серьёзный тӀом бара. Россия одна из крупнейших стран. ХӀара жима яц, самая крупная страна в Европе, Украина. И, короче, это серьёзная война, цундела они вот такие вещи пока йист яллалц ду, вот они не будут ничего делать, короче. Иштта ду, короче. Всё понятно, Дела реза хуьлда. Массарна Дела реза хуьлда. Смотрите, вот эти помощь яц военная, схьагӀийна йолу. Цхьа поверхностно, вот никто так глубоко вот этот вопрос, да, цхьа не копает. И смотрите, Англия является членом НАТО. Между странами НАТО тоже есть такой договор в этом союзе о взаимопомощи. НАТО юкъе, блок юкъе, они друг другу обязаны помогать оружием и живой силой и так далее. То есть теперь, имея вот такой договор, они теперь все члены НАТО могут через эту Англию поставлять оружие Украине. Представляете себе, какой ход на шахматной доске? Да, да, круто. Договор подписали, это стратегическое партнёрство между Англией и Украиной. Там они могут передать, даже ядерное оружие могут передать Украине. Кстати, хӀинца боху, бакъду, об этом на полном серьёзе со всех утюгов здесь кричат сегодня. Европа, муьлхха пачхьалкх, он, скорее всего, Англия, вплоть до того, что кхузахь разместить ядерное оружие для Украины. Это на полном серьёзе, эти вещи, они обсуждают сейчас мировое сообщество. Да, но он что имеет в виду, хьадеш ву кхидӀа, что, например, если другие государства, даже официально, вот Австрия там и прочие, занимают такую нейтральную позицию, да, в этом отношении, то, ну, Австрия член НАТО, ясно, но другие страны, члены НАТО, они нейтральная позиция яла, через Англию, шайн ма-товв чукхоссуш ю-кх церан гӀирс бац. Ну, хӀуъа дийцича, всё равно Америка имеет же влияние и на страны НАТО, и на ту же Великобританию. ТӀаккха, смотрите, И Великобритания имеет особенно очень сильное влияние и на Америку имеет влияние, также имеет на европейские страны. Не забывайте об этом тоже. Даже если Америка откажется в лице Трампа помогать, что, скорее всего, так и будет, а Европа понимает, что они находятся на первой линии, которым завтра прилетит от России. Мне кажется, вот это, да. Та же Прибалтика, та же Польша понимает, завтра они появятся у них. Если Украина проиграет, что они будут, завтра будут они на линии фронта. Мне кажется, знаешь, Лёха, вот пока Байден был у власти, они вот этот договор сделали, пока он ещё легитимен, чтобы, когда придёт Трамп, ну, они туз положили на стол, короче говоря. У нас договорённость, аьлла, извини, брат. Мне кажется, это давление на Трампа. Я не думаю, что Трамп там особо будет куда-то назад пятиться, потому что там назад пятиться некуда вообще. Нормально. ХӀинца президент ву и хьалха, кхин цигахь хийцалур долуш хӀума дац, хийца. Хьажа, Ибрахим, если говорить по справедливости, хотя справедливости мало в наше время, и не только в наше время, на сегодняшний день, если б каждое государство, которое выступило гарантом, то бишь Америка, Россия и Англия, в Венгрии, в столице, в Будапеште, подписали договор, что Украина отдаёт с территории Украины все ядерные ракеты, боеголовки, носители этих боеголовок, отдаёт России, и эти три страны гарантируют её целостность, независимость и так далее. В итоге один из гарантов нападает в 14 году на ту страну, которой дали защиту и гарантию. 91 год, я думаю, если я память не изменяет мне. И сейчас уже получается, хӀоршам, для Украины создать сейчас заново какие-то пару штук из этих летательных движений ядерных, хӀокхарна цхьа труда не составит, они это могут, ну, максимум за год они это могут сделать. Я не говорю, как раньше, цхьа шорта я. Ну, цхьа ши-кхоъ ялур йолуш хӀума бохуш, вообще без проблем в течение года. Йиний ца хаьа хьуна, бохург дийцалахь. ХӀорш уже чӀогӀа хьекъал долуш бу, чӀогӀа шаьш деш дерг. Таханлерчу дийнахь кхара деш долу кеманаш, беспилотникаш, там ни американским, ни турецким, ни немецким не уступают. Оццул хӀинца хьажа, и планерка санна 2000 километров дӀалела церан. Ю старый советский Бук-М1 юй, иза хьажа, там, по-моему, 100 или 120 километров только он летел. Они сделали, переделали, хӀинца 300 километров он летит. Это 70-х, 60-х годов Бук. Ой. Степан, хьан деши гӀолла дала, и Чемберлен цӀийнан дина договор дарий, Польша кӀел кхоьссира-кх цара, немцойн цӀийнан договор дина. И ца дича, ну, ма да. Сталин заключить динарг дуьйцу я? Дера дуьйцу. Да, да, да. Да. Иштта Сталин дина кир дац цара хӀинца. Ца хезара суна, со ваша, кхин цхьа аз а аьлла. Вистхилла, связь дика яц. Цара гой хьуна, они там обманули, Гитлер, Сталин, вовшах а кхетта. Оказывается, советский эпсарш Германехь учиться деш, академияхь немецкий, цигахь доьшуш хилла, немцойн офицераш Москвахь, хӀуьйса, Ленинградехь, академии Фрунзе, массанхьа иштта вовшийн доттагӀалла лелош хилла уьш, но Сталина план кхинарг яра, он хотел первым напасть на Германию, а Гитлер просто опередил его. Кхуза Украина, Белоруссия хьатеттина ма дара, ша йолу техника, ша йолу аэродромаш, керла йина, ша долу кеманаш. Поэтому эцо первый нанёс удар. Короче, и ша долу кеманаш, танкаш цига границехь йолу, шаьш яга еш, яга ца йинарг, на вооружение хьа а оьцуш немцаш. Иштта хӀума хилар, блицкриг олуш цхьа хӀума дара-кх цо придумать дина. Если это не сделал бы 22 июня, то Сталин по-любому пошёл бы на Германию, однозначно. И это исторический факт, цо гӀазкхий шаьш хьадуьйцуш ду-кх уьш церан историкаш бу, миллион фильмов там документальных сидят, вот эти военные историки, они сами это уже, если раньше это под запретом было, правду рассказывать, а в наши дни они уже спокойно об этом рассказывают. Со чекхвелла шуна, ладугӀуш Ӏийр ву со, дистхила шу. Степан, в декабре Германия должна была поставить Украине мини-Таурус олуш беспилотникаш, камикадзеш ярх на основании искусственного интеллекта. Цунах лаьцна хӀума хезаш ма дац уьш, елла, ца елла, применять еш ю, что-нибудь там. Кто должен поставить? Германия? Мини-Таурус. Германия обещала 4000 единиц. Этот Шольц трус, он нифига не поставляет, ни последнего, недавнего не поставил, и Анна Бербок вышла, этот чудо, ну, коалицию нарушить, я считаю, да, вышла из связки с ним. А он должен сейчас, у него всё равно перевыборы должен быть скоро. Ну, поставить, я там, те, что надо, то, что надо, там поставить. Они не поставили, но они дали согласие, добро шаьш лур ю аьлла. Но в итоге он чё-то в последний, вот недавно задницу юхарх цо. Но всё равно цигара хьайогӀур йолуш ю уьш. Они тахана и ракетный массированный удар, который они туда, ближе к границе, к Евросоюзу, Западную Украину они бомбили. Ас боху, кеманаш хьала а эна, ты можешь просто, если мне не веришь, посмотреть в интернете, там по всей этой Центральной и Восточной Европе самолёты были в воздухе, ПВО сейчас все были приведены в боевую, короче, на ноль тахоттинера уьш. Если хоть одна ракета перелетела. Боевую готовность. Да, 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 да. Иштта уже герз лур ду Европа, а хӀун дуьйцу, хӀорш, цара украинцаш буй, шаберш белла боллу цаьрца герз лур ду, шайн гӀазкхий тӀе ца бахкийта. Всё равно хьан хӀуъа дийца гӀазкхех, иза дикаре шех кхоьруш болу цивилизованный пачхьалкхаш ю Евросоюзе. Кхоьру уьш гӀазкхашех. Они ещё помнят свежо предание церан, и 45-й год, 44-й, начиная с 43-го, как они пошли на Европу, цара новкъахь дина долу хӀумаш дуй, союзникаш освобождать беш буй, хӀара дуй бохуш. Грабили, насиловали, убивали. Короче, къаьхьа де ма дара Красная Армия динарг цигахь. По всей Европе там они прошлись очень жёстко. Даже немцой буй, уьш, я имею в виду немцой, хьуьлца СС бохуш ерш бац, получи. Уьш бицбеш, хӀумаш ма леладира цара, СМЕРШ, ну, помимо СМЕРШа, там просто вояки обычные, цара мел динарг вообще къаьхьа де ма ду. Просто об этом сейчас это не комильфо рассказывать другим европейским странам, цара ца дуьйцу. Ну, мы-то знаем из других источников, цигахь лелийна долу хӀумаш. Я с многими ветеранами ещё 20-30 лет назад, уьш дийна болуш шайна, цара дуьйцура, баккхийчу наха, гӀазкхаша, шаьш лелийнарг дуй цигахь. Ну, ша лелийна ца олура цара, а иштта кхечу, ну, уьш красноармейцаш бац цара лелош дерг. Массара лелош хенахь хӀара юьстах ваьлла Ӏийр ма вац. Просто уже стыдно, совесть мучает, наверное, иштта хӀума ду. Лур ду цара герз, ца делча церан болх меттиг яц. Украина. Ца делча, хӀинцачул чӀогӀа боьлхар бу массо а. Ца делча, украинчех кадыровцаш хир бу кхарна. Украинчех кадыровцаш хилахь, потом мало не покажется другим. Суьйре ду массеран. Ибрахим, хьуна цхьа мел хууш ма вай, хьал цхьа реально хетий хьуна без боя украинцы обратно меттиг отвоевать йийр ю аьлла шаьш сдать йина. ХӀунда аьлча я там полностью проехал и побережье, и йолу города шаьш Крыме чу кхаччалц. Районный центр шаьш, посёлок шаьш, уьш вообще стрелковый бой хилла ещё сдавать еш дӀабахана уьш, чу хахканча. И юха граничный пост яц с Украиной, и Крыма йолу пост яц, иза даже на 20% разрушенный яц, ваха а кхоьссина дӀабаханера уьш. Мича метта? ХӀун назвать не, хӀун городаш яц цара полностью сдавать. Джанкой ю, например, Джанкой ю, Цигахь 20% йогӀийна а йоцуш, датина дӀабахана кхуьш. Цара йогӀийна яц, жан Крымехь цхьа а гӀала йогӀийна яц, арабовлера уьш, шайра войска яц цу меттехь Крым хьайоккхуш. У них никаких войск не было. Кхуза лаьттина хилла йолу войскаш, из них третья часть только вышла в Украину, они, остальные предатели перешли на сторону России. Разрушить, цхьа топ ца кхуьйсуш дӀабахана бу уьш цу вайна. Крым союза, Крым Совершенно верно, совершенно верно. Даже командующий украинским Черноморским флотом. Жанкой мича ю? Жанкой, Крым. Хьуна карта ца дойзу. Да валан ца хов, ца дуьйцу, я там четыре раза туда-обратно ездил, а ца хов, хӀунда дуьйцу, Лехо? Карта хьаделла, мича ю хьажа Жанкой? Крыме, Украине, после Крыма, цигахь хилла граница, украинцы лаьтташ хилла. Хьажа, Жанкой мича ю, хьажа, йоха ца йина боху, цхьа а топ кхоьссина яц цигахь. Ты рассказываешь, сказки рассказываешь. Жанкой мича ю, хьажа, открой карту. Ди уз со дӀай-хьай вахана пост ю, суна гина иза. Вахьа а веса, хьежа а хьежа, цигахь цхьа салти вац. ДӀай-схьа вахана, цигахь цхьа топ кхоьссина яц, иза даьттина цара. Они ушли в 14-м году. Крым йита-йитина, дӀабахана войска, только третья часть вышли. ДӀавала, ваьсса яц, а вес. А, ца гет, хьаделлиш карта, загугли карту, открой, где находится Жанкой, кому он относится. Не, я лично в Крыму был в 2003-м. Суна Джанкой цигара юьйхи, как бы уже на память дагайогӀу суна. Так, крымские территории. Город Джанкой ца йицу ас, Ибрахим. Джанкой город тӀекхачале пограничный пост яра, и пролив йолчу юкъахь. ГӀазкхи яра, дехьа украинский яра. И пролив йолча, они убрали все войска, оставили на всю эту протяженность границы. Один батальон тогда только был. Я шакаьрцанца уже всё, всё нормально, они уже договориться, Амани вон. Мы уже об этом говорили. Амани вон, Зеленский подпольно с Милвари Патрушевым царна договор подписать, шайн меттехь вдоль канал, дайте нам воду, нам больше ничего не надо. Уже вода, эти меттиг, 20 километров от канала туда, 20 километров от канала туда, с Днепра хьадогӀуш долу хи, типа захватить йина хир ю аьлла, и договориться дина, войскаш дӀа а яхана цигара, оставили один только батальон прикрывать Крым. Все минные поля убрали. Начальником, командующим службы беспеки цу меттехь хӀоттийна Херсонской областью, дальше йоьдург. Цигахь поставлен был, цара ала аьлла, цара хӀоттийнарг цигахь командующий службы беспеки стоял там пророссийский генерал. И зам его был. Их потом бохам бина, тӀом ведвечу, Европе ведвечу, багажник веттан, ахча эцна ведвечу хьалаьцна вара и шиъ, цара хьалаьцна, украинцы лаьцна. Зеленский с севера убрал все войска, дал команду, севера чубохуш йолу меттехь, там стояла дивизия, танковая дивизия, разоружить и разогнать аьлла их команду. Цара ша дина аьлла, генерал мила вара церан посол вега, Залужный, ша дина всё выполнил аьлла, он оставил, не разоружил и оставил эту танковую дивизию на севере. И ца хиллехьара, уьш чу баьхкина уже Киев хьаяьккхина хир йолуш яра. У них договорённость такая была с Зеленским именно. Ты рассказываешь мне тут сказки рассказываешь. Ца хаьара цигахь муха дара, хӀун дара, ты будешь ещё, просто мы об этом не говорим, и кхин пачхьалкх получается. Тебе я вообще ничего не сказал, я Ибрахима спросил. Вот я тебе говорю, а ты мне говоришь, Джанкой, цхьа топ кхоьссина, цхьа разрушенный яцара, цхьа топ кхоьссина. Яцара цига цхьа топ ца кхоьссина, войска вышли. Россия захватить йинчу хенахь Крым в 14-м году. Джанкой город ю, Джанкой пост ю проливе лаьтташ йолу. ДӀадуьйцург ладогӀа цкъа, Лехо. Пост ю цӀа. До границы Крыма, до границы Крыма километров 40 ю цигахь кхин ещё. Рассказываешь ты ещё, сказочно. Так и пост хьанна относиться деш ю? Хьажа, цига войска вывели за пределы Крыма, боху цига. 14 году. Крым ца юьйцу хьоьга, граница мичахь лаьтташ яра, иза гӀазкхи чу бахале, мичахь лаьтташ яра? От Джанкоя ещё потом в Херсонскую область они переместились оттуда в 14 году. Крым захватить. Так, в данный момент гӀазкхи пост муха олуш ю? И пост яц гӀазкхи, нах кхеташ вац со. Что в Херсонскую область зашли, цул тӀаьхьа. Город Джанкой ца юьйцу, пост Джанкой олу цунах хӀинца. Пост. Хьовсийша, вежарий, Кент, хьо чӀогӀа голос повышать деш, просто вистхилла воккха саг ву, хьоьца къамел деш. Цхьа ца кхетам хуьлу, цхьа. ДӀаяхка яра Крым, йойш ху ю, муха дилла хууш вац, он не знает, что это такое, как это было, что это было. Лёха, может, он не точно поперёк 25 раз проехать дина со. Не, цу тӀехь просто цикли ца деш. Хьан дешук де лас типа. Да, да, 100%. Не надо на этом зацикливаться, водить, чёрт он был. Да, вай Мариуполе хьажа, войскаш лаьттан меттиг. Мариуполе он лаьттан войскаш оттуда вывели и туда специально, туда загнали в мешок. Нет, там вопрос вообще стоит в том, будут... Мариуполе хьажа, вай. Вот я хвалитик. Грозный Ионис. Мариуполя хилла со, Мариуполя. Хилла, я видел всё своими глазами. Я был вживую, не на роликах, вживую был, я тебе говорю. Ну, а был ты, ты там был, хули, аж гинем. Грозный вообще близко не стоит. Грозный ах война, я на самом деле. Да ладно, Грозный ах война, Мариуполь. Хьажа, Лёха, бетонный, Лёха, бетонный, забетонированный город. Ваша, ваша, там вопрос, там, Степан, там вопрос стоит вообще-то в том, будут ли возвращать украинцы свои земли туда-сюда. Вот я своё мнение хотел ответить. Будут, конечно, будут, Ибрахим. Абсолютно будут, как во время Второй мировой полностью денацифицировали вот эту фашистскую Германию. И денацифицировать и Русской Федерация, денуклеаризация, демилитаризация, там, и шайол процесс хилчул тӀаьхьа, юха ерзур ю де, харцахь мел хьаегӀна территориш шайга. Ибрахим, кхузахь йолу настроение аьлла ас хьоьга, хӀокху пачхьалкхе, хӀокху къоме, шорта нах хӀаллакьхилла кхеран. ХӀинца на сегодняшний день вай къамел деш хенахь, 60 тысяч без вести пропавших воинов. 60 тысяч, ойла е цунна. Дакъийш карош дац, стенгахь бу ца хаьа, тӀемалой, хӀокхеран тӀемалой. И цхьаъ ду, шолгӀа делахь, Зеленский никогда в жизни не сядет с этим карликом плешивым, с этой мразью за один стол переговоров. Цо хьааьлла ду и постоянно подчеркивать деш ду цо. Зарекаться момент. И этот клоун с кем угодно, что угодно может подписать. Сабр. Просто вай ца дуьйцу, просто отдельно пачхьалкх йолу дела, отдельно пачхьалкх, там это сами украинцы разберутся. Сабр. Он не будет, бо, шумма дийца, амане он, цемета, и рега долдайтнак, и том болбайтнак, изу основной виновник. 3 года он сидел, прекратил все программы военные, сократить им, получается. Заводские заводы по производству оружия работали один день в неделю. Саваш, а со чекхвалита, я тебе щас просто расскажу. Ты щас начнёшь рассказывать, Зеленский, мол, ты сидишь щас в Киеве, да, в Украине, тебе по-другому говорить нельзя. А хӀун дуьйцу? Ну, а собар де, собар де, сих мало, сих мало, сих, Лёха, аккуратно. Там вообще жёстко, харцо, Саваш. Я, например, не в Украине сижу, я, например, далеко не в Украине, полностью, полностью Лёху, Лёху гин со цу Украине вац. Ибрахим, вистхили. Цхьа минотан, цхьа минотан объяснить, жим разрядить, это чтоб сама. Ин со Украине вац, это, да. И полностью цигахь долу хӀуманна у чохь я высказываюсь насчёт того, что они вот это русскую пропаганду там крутят, всякие эти Золкины и прочие, да. Но хӀинца Зеленский вуй, как бы, суна нормально хета цо лелош йолу политика. абсолютно в его действиях не вижу там какие-то пагубные для Украины действия. Ну, скажем так, цхьа такие, цхьа массовый цхьа хӀума дац. Там, может, где-то что-то он ведёт какую-то политику не соответствующую, но цхьа и ша кхин хӀума дац, цхьа и персона, цхьа, муха эр ду, цхьа шегара лелаш, цхьа шена луъ-луург деш, иштта ца го суна иза. То есть там чётко, как бы, коллективная работа идёт со всем Западом. Цундела цхьа цо цигахь цхьа левый хӀуманаш дийр ду аьлла, лелор ду аьлла, я такое не, лично я не рассматриваю. А очень чётко ты подметил, очень тонко, мягко ты это сказал, но это правда. Зеленскийчун хӀуъа ала йиш йолуш, суна со кхузахь Ӏаш волуш, суна кӀета а баьхкина, со чувуллур вац хьо. Ас и Зеленский, ас боху хьоьга, и Зеленский чмо натуральное. ХӀа? Кхин хӀун ала ас? Ткъа хьайна ца гӀо, ма дийца, ахьа, хьажал хӀинца со, хьажа дукха, со, хьажа, со перебивать ца веш, со чекхвалийта, ас ло ма ду. Хьо те меттехь ву, для тебя это опасно, дийца. Лехуг Ӏадуьйцу вистхилийтина, шен позицию высказать яйта. Вистхила ваьлла, сказал, что может, сказал. Степан. Метте цун кхана цӀа богӀур бу цунна. Кху чохь цо дийцарх кхана цӀа богӀур бу. Да не, иштта цигахь дан ма дац, лоьхург цигахь, и суна дукха украинцаш бойзу, оцу Украинера, как бы интернет чохь контактировать деш, там по Фейсбуку, кхи, полностью цунна тӀера дӀакхуьйсуш. Это иштта система яц цигахь, чтобы из-за того, что кто-то с этим там Зеленскийчун недоволен. И украинец бу, яра нохчи ву, ша кхета шу. Да нет, такое тоже там, иштта яц цигахь, иштта адам. Если сами украинцы цунна тӀера дӀакхуьйсуш волу, из-за того, что цо цхьа Зеленскийчунна цхьа хӀума аьлла бохуш, санна долу хӀума цхьа, это всё-таки не Русская Федерация, как минимум. И вистхила, Степан, только лоьхург новкъа дац, цхьа тему чуть-чуть, просто своё какое-то мнение выскажи, лоьхург чуть-чуть совет. Дела, со мас лоьхучуьнга цхьа хӀума ала, цуьнца дов, цхьаьнца дов деш вац. Вот просто я своё мнение, он немножко, он путает то, что в России, где нету слова, ну, права голоса нету. В Украине настолько демократично, ты можешь, если твой президент, твой директор, твой министр, если уьш ма дийца, Степан. А, давайте по поводу данный момент. Я таханлерчу дийнахь, на сегодняшний день Украина не отступит ни одного метра своей земли. Единственные переговоры могут состояться только в том случае с карликом, если он выведет войска до полномасштабного, и до сдуй, вот пусть он в Крым уходит, пусть свои войска выводит в Крым, на Донецк, Луганск, там, как было до 22-го года, до полномасштабной, вот тогда будут переговоры. И переговоры будут звучать, там характер будет такой. Они выходят с Донецка, с Луганска, а Крым они откладывают там, допустим, на термин, ну, срок, допустим, на 5 лет. И уже при содействии мирового сообщества, ООН, который вообще подмочил свою репутацию как Организация Объединенных Наций, уже давно никто не считается, и в первую очередь ООН нужно обратно, чтобы её уважали, эту организацию, все страны. И вот тогда они придут к решению вопроса крымского. И Крым тоже отойдёт обратно к себе, в Украину. Иштта хир ду, это не будет, эта война не будет длиться вечно. Она идёт к логическому завершению. Путин вац он хазахеташ, ша, он проклинает, локти себе кусает, что он напал на Украину. Это я тебе точно говорю. Иначе зачем обращаться в Северную Корею? Сколько там он? 6 миллионов снарядов ему этот северокорейский этот батон дал. Плюс свои войска он сюда прислал, 12 тысяч, которых утилизируют, как бешеных собак. Тут всё не так просто, как кажется. А что касаемо демократии, здесь даже во время войны тут законы соблюдаются и свобода слово, и демократия есть, и она уже никуда отсюда не уйдёт. Это не Россия. Всё, со чекхваьлла шуна. Баркалла дуьхьа. НТ, салам, маршалла ду. МКС летает на высоте 400. Маршо. Со вистхила мега цхьа минота? Вистхила, вистхила. Бехк ма билла юкъара дара. ХӀара Пхьарматти, важа и Маршо кху чохь вуй сийсара и цхьа, оцу чу кхоьссина хилла йолу цхьа буьйсина под утро дара иза цхьа Басхан вистхуьлуш, иштта цхьа накъостица. И видео хьалатийнера иза, и йолуш юй шайгахь, йолчо хаийтайша иза? Дана, YouTube чохь юкъа дӀаяийтина шу кхунна веза. Иза ютахь уже видеоролик ю. И ленти чу кхоьссина ши иза. И хӀу интересно ю-кх суна хьажа. SM чохь вала, SM чу тасалиш, со нову агӀор. SM. Да, шайгахь йолчо суна лички чу яийтайша. Дера эс хуьйна. Не, дӀаяийтина. Минут 10 мегар дуй шун, со нову агӀор, со дӀаяийтина. Всё, всё, ленти чу аш чу тешчан. А, мегаш ду, мегаш ду, цхьа проблема яц. Дера эс хуьйна. Дени, цхьа точка яйти, цхьа яйта, сон яй, еза, лички чу то сон, да? А, мегаш ду, мегаш ду. Эти люди знают, что такое адреналин, и, наверное, лучшим звуком для них является рёв мотора. По вечерам байкеры «Дикой дивизии» собираются на своём пятачке, где можно общаться, ездить, догонять и перегонять. Свой вид транспорта. Свой байк они никогда не поменяют даже на самую дорогую машину. На машине ты не чувствуешь того, что ты чувствуешь на мотоцикле. Там нет того драйва. На машине ты никогда его не почувствуешь. Ты не почувствуешь двигатель у себя под собой, понимаешь? Ты никогда его не прижмёшь ногами. Это вообще другие чувства. Альвин Муктаева в команде клубе. Испытательный наставляет любой. Телефонные звонки. Делает всевозможные. Был. Вот так вот отдыхают нормальные ребята. А вы, лошары, там сидите. Гуш яра видео? Гуш яцара моьтту суна. Суна лично гуш яцара видео. Хешам яра. Ила, гуш яцара суна. Ой, Тузикан день рождения ду тахана. Да, и май, то нисдала. Сан день рождения мас ду хууш бу кхузахь. Ленти чу а ю шуна видео, чу тесна шуна. Дени на да я. Кстати, эфир ю шуна, Тузики дӀаюьйцу. И как бы именинный, что, эфир ю шуна. Хила там бу. ДӀагайта еза, яга, да, да. И какой год дари, мотоцикл тӀехь ваьхаш волуш дац. А потом дойли и, а вы, лошары, там отдыхаете, бен, яц. В разведку дӀавахийтина хилар ду иза, когда он ещё работал, наверное, на городской телефонной сети, наверное, да? Видео юйца? Да, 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 да. С видео, а тогда, когда он ещё работал в Да, ну, представь, там, после работы, там, стресс. Стелится, пока в разведку не отправили ещё, да? Мажу взяли, хоть госболица. Не, цу хенахь иштта православный, ахлю сунна яра цуьнан без бороды. Шмаковый санна маж яц цуьнан цигахь. Как бы шифроваться деш. Потом почему-то иштта хьалйолу иза. Грузия, да, вон шен хьалъелар бу яц. ХӀара ма къиза видео, Закаев Наджас тоба. Шу хьовсна цуьнга, хьовсна хьалатина. Милаг, милаг. ХӀинца Денис йийцина гец, и чу тесира. Я со цу момент, я со напкет хилча, тем смехта. Свою момент, я сон даг сайоз. Я где-то 4:30 заснул, это где-то после 5 было, наверное. Пока, Наджас, боцара. Милша, милша? Марша вола, марша вола. Закаев, цунна тӀехь мел хӀиттинарг Наджа Сибош, ва молли ваша чош дина цхьа связи ваьлларг. Дела марша хуьлда. ДӀахӀоттийна нахана хазийта уьш, общие хаза отношения ма йи кхин, бусалба нах цхьа умма ма йи уьш, петушная. Так, хьалату. Адам, марша вола. Суна ца вевза иза, чӀогӀа негативный хӀумаш дукха хеза суна. ТӀаккха хӀинца къаьстина хӀара Наджа оцу канале чохь сайн гагийна дела, цундела цуьнга вистхила, оцу канале чохь сайн гагийна дела, цундела цуьнга вистхилача вара со. Копировать. Чу тоьхна. Набрать йира кхо, цхьа со ду кхо, боху. ХӀара хӀун Ӏалашо йолуш лелаш ву, хьовсур ду кхо оцу канале. Так. ХӀокху сохьта хӀинца вай добрать. WhatsApp дӀахӀоьттий. Алло. ХӀа, Басан, хьо вуй? А, со Абдулмалик, хӀун? ХӀокху Англера Абдулмалик ву. Салам алейкум. ХӀа, дӀа ца кхетара суна, цхьа ас сайн настройкаш хьаьжча, со вроде бы нисвеллера ас. Ас хӀунда еттара хьуна аьлча, оцу Telegram чохь цхьа Закаевский, цхьа Наджаз канал ду-кх оцу чохь, РВЧ бохуш, разоблачение врагов ЧРИ аьлла, довза ма довза и канал. Гиний хьуна, да? Оцу канал хьокъехь хьуна вообще, чохь хьо ву-кх, чохь, хьо просто чохь ву Ӏалашо йолуш ву те? Цара хӀун леладо, нагахь чу волу со, цара и канал кхечу ма ца цара бакъдерг аьлча. Оцу чохь дерг и доккха зулам дуй. Интересно, ну, суна чӀогӀа интересно ду долуш. Короче, дика хан ю со тӀехь царна, тӀехь следить еш волу. Окей. Ну, уьш муьлш бу, хьан гучубаха лууш ву-кх хьо, вуй, тӀаккха бакъо толлийта. Да, иштта хӀун ду, мила ду хаа лаьаш. Валлахь, ХӀа, просто Басхан. Басхан. Уьш ичкерийча болчу санна, закаевча болчу санна дуй цхьа? Ага. Велио, велио. Да, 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 ладугӀу хьуна. ХӀара хьуна хаийта боху ас цхьа, букъ тӀе Ӏаш волу къайлаха хӀума ца валийта, хӀара вайшинна къамел дӀаязъеш ду хьуна, хьуна хаийта боху ас. Не, не, аса хьуна хаийта боху ас, вай бусулба динехь вай хаийта дезаш ду, хӀара дӀаязъеш ду, хӀара цхьана хӀуманна Ӏалашо йолуш, зани со хӀара Делах велла, хӀара Наджаз тоба юй, хӀара, хӀорш, хӀокху чохь берш дукха хьолахь берш закаевчаш бу, цхьа жимма цхьаберш кадыровцаш бу хӀокху чохь. Ну, шу тобанера нах бу кху чохь, в общем, хьалаьцча дуй, тӀаккха иза хьуна тӀаьхьаваьлла, хьуна интересоваться дина, суна цхьана агӀор хазахета, иштта далахь. Сайн хетарг эр ду ас вайга, изначально дуьйна. Ала тӀаккха, хьо аьлла ваьлча тӀаккха ас эр ду, ала хьан хетарг. Оцу наха лелош дерг хӀун ду те аьлла, иштта чубевллачу хила тарло цу чохь. ХӀа, и кхета со, цуьнах кхеташ ву со, цуьнах кхета, цхьа ши-кхоъ ву цу чохь, иштта чуваьлларг. И цхьа хетарехь хӀинца суна дагадахарехь, тохара, и Анзорин цхьа приманка цу чохь йира бохуш ву со, по-моему. И муьлха приманка яра те, хӀун яра теша иза? Цу чохь дукха зуламаш дина цара, хӀинца хӀара дирзина гӀуллакх дац хӀара. Цхьа ролик яра, Анзорин кхузахь Ниццехь цхьана яьккхина ю бохуш. Цу чохь яра те бохуш ву со, если со гӀалат ца ваьллехь. ХӀа, цу чу гӀуллу иштта дӀасаягӀара иза, цу чу гӀуллу. Первый ша мел йолу боьхалш хӀокху чу кхуьуш ма яй иза, дон. Оцу, и цхьа къамел дира, оцу чу къамел дира ас, оцу, хӀунда аьлча кхузахь йолуш йолу, и вай бусулба йиша, хӀунда аьлча тахана шайн цуьнца цхьа масала мо ду, цхьа разногласие йолуш, цхьа цахетам болчу хӀума хилчи, хьан къомах йолуш йолу бусулба йишанна оцу кепара тӀекхолла, оцу кепара цуьнан дийцара хаза дац цхьана а агӀор. А, цара массарна а кхуьуш ю, цара, именно Закаевна реза мел воцуш верг вуй, и массо а ву цара гаситош. Инзаре тӀекхоьллина дара цара цига. И Анзорин цара и дуьйцуш суна чӀогӀа ца безара. Цара оцу йиша, вай бусулба шина йишана, и цара дуьйцург инзаре. Цу чохь где-то 8 минут и историк сохраниться динехь со хьожур ву цу чохь. Ас дина къамел хила дезаш ду цу чохь. Окей. ТӀаккха хӀинца, Басхан, хьоьнца хьо ваьлла, ас цхьа ши-кхо хаттар дина, тӀаккха вай дукха дегӀ дахдалийта лерина вац со, тӀаккха вай ши сих-сих связи волуш, иштта дистхуьлуш, хӀума дийр ду вай, Дала мукъалахь. Но хӀинца первый дуьххьарлера хаттар, хьан хӀокху чохь хилар Ӏалашо, и хӀун ду дац хьажа хьуна тӀаьхьа кхиа гӀерташ иштта элира-кх, иштта ду-кх и, дуй? Разоблачение противника Ичкерии аьлча, оцу нахана, может, Ӏехавайта, хьан чу ваьлча, дуьйна а, ӀатӀийна со чохь, а? Но хӀинца хьан чохь хӀинца яздина ахь хӀо чохь, тӀаьхьара, предпоследний яздина хӀо чохь, мотт ларбарх лаьцна хьехам ларамца имам Басхан аьлла яздина. И хӀара боьха наджас шайтӀанаш долу меттиг ю, хьажалахь, собар, со чекхвалийталахь, ас вайга ладугӀу хьуна. Хьо ваьлча, ас хьуна къамел далахь, цкъа хьалха ахь къамел де, хьо ваьлча тӀаккха со вистхир ву. Я со вистхилча ахь соьга ладоьгӀча, сайн дагахь дерг дӀаэр дара соьга. ХӀокху чохь яздина йоза ду ахь хӀинца, мотт ларбарх лаьцна хьехам ларамца имам Басхан аьлла. ХӀара хӀинца ахь хӀун Ӏалашо йолуш чу яьккхина, хӀунда аьлча хӀорш хьехам бича кхетар болу нах бац хӀорш. ХӀорш Делан мостагӀий ю, хӀокхарна тӀехь хӀорш кара а бина, хӀинца хӀокху аренца вайга далуш долу максимальный таӀзар деш, цӀа кхаьчча вай цӀахь дан дезаш долу таӀзар деш, хӀара нах хӀокхарца сан чӀир йолуш нах бу хьуна хӀорш, хьуна дӀахаийта бу хьуна ас. Аса официально чӀир ю хьуна хӀокху чохь йолу хӀара Делан мостагӀий дуй, хӀокхарна чӀир ю, нохчийн къоман чӀир ю хӀокхарна тӀехь, хӀунда аьлча бусулбанийн тӀекхийдаш, вайна юкъахь цӀий Ӏанадо ара яьккхина ФСБ проект ю хӀара, именно оцу Закаевна тӀаьхьахӀиттина нах а бу хӀокху чохь дукха хьолахь берш. И доказать дан, шун луъучу кепара вай доказать дийр ду иза. Амма хӀинца хьо хӀокху чохь хилар Ӏалашо ахь хӀинца царна хьехар дан я царна тӀаьхьахьажа, уьш муьлш бу тӀаьхьакхиа гӀерташ аьлла элира-кх ахь, иштта дуй иза? Дера да, муьлш бу хиъча да, вайн чӀогӀа мехала дара и хиъча. Ду. Тахана чу ваьлла со цу чохь царна дуьйцуш долуш долу хӀумаш, специально пассан ма ю хьехам, лекци хӀунда аьлча, Элчан Делан салам хьадисехь деана, хьайна цхьа мункар гуш хилча, куьйгаца хийца аьлла. Куьйгаца хийца аьтту бацахь, шен маттаца хийца аьлла. И цундела иштта и Ӏалашо йолуш чу кхоьссина ю ас. Даже кхин группаш чу, кхин дукха группаш чу дӀасакхоьссина а яц хьуна. Именно цу чу ю хьуна уггаре хьалхарниг. Цхьаъ ю сан специально сан страховой система группе чу кхоьссина ас, массо а цхьа чохь олуш ларвалийта. Дийнахь а кхин юха вай цхьа вежарий кхин цхьа сайта чу кхоьссина. Шина-кхаа чу кхоьссина через Telegram. А вуьшта сан ма WhatsApp чу дӀасабелла и хьехам, а. Окей. ТӀаккха хӀокху чохь хьайна, хӀокху чохь берш тӀаьхьакхиа лууш, уьш хьалаца царна догӀуш долу таӀзар дан, иштта Ӏалашо ю-кх хьан, юй? Иншаллах, интернет суна цхьа чӀогӀа лело суна ца хаьа, хьайн. Вайна хууш берш бу хьуна, вай накъостий бу, вайна хаьа цхьадолу хӀума. Ну, и Ӏалашо ма ю хьан, юй, хӀинца хӀара харцо еш, зулам деш хӀорш нах хилар тӀелоцу ахь? Делан мостагӀий, Делан мостагӀий бу. Делан мостагӀий, Делан мостагӀий бу, тахана а вай общий Ӏалашо хуй вай. Мохь барт баккха, и мохь барт баккхаш болуш, бусул вежаршна къахьоьгуш царна гӀо дар, царна гӀа накъост хьайн бахьана, хьо бахьана долуш, хуьлуш делахь, кӀезиг дина гӀо дар, гӀо дар накъосталла дар дуй, и царна гӀоьнча хила дӀахӀоьттар, и ду вайниг. А вай мостагӀий, вайна хууш ду, вай мостагӀий мел дукха бу уьш, о меттачохь цӀо цара, и разоблачение противников Ичкерии бохуш дерг, иза а вайна гуш ду-кх вайна, иза меттачохь цара лелош дерг, гинарг дерг. Ну, делахь вайна цхьа хӀума цхьа стаг билгалваьлча, хӀунда аьлча шен цӀарца лела ма везий ша оцу интернет чохь, мел велахь ша, цӀарца лелаш гуш хуьлу, хӀунда аьлча харц аккаунт яьккхина чу вахана цхьа хӀума лелаш ма ваций хьо. Со сайн цӀарца лелаш ву, амма цара сан сий тӀе кхийдаш, сан зударший, йижарший, нена, цара чӀогӀа дукха боьхамаш лелийна, гайта дийца йиш йоцчу кепара. Амма гайта дезахь вай гойтур ду иза, делахь и чӀогӀа-чӀогӀа боьхалш ю цара. Мархи бутт чохь цара лелийнарг, иза, валлахӀи, суна таханлерчу дийнахь эцу кадировча оццул боьхалш, оцу кадировча суна лично цара лелийна яц. Ну, кхечу нахана дукха лелийна цара, Дала бекхам царна. Боьха хӀумаш, ямарт, Делан мостагӀий ю и кадировч. Но эцу кадировча ца динарг оццул сов суна мархи бутт чохь тӀаьхьа дуьйхьна цара ца вуьтуша, чӀогӀа дукха хьийзийра со цара. Амма хӀинца-м сан иммунитет ю, хӀинца-м суна действовать ца до, хӀинца шайна луъург де, суна кхин суна тӀе, суна доцург-м суна тӀе летар ма дац иза, делахь цара и дуьйцуш долу, уьш муьлш бу, цхьа хӀун ю ца хууш ду, къайлавелла шу уьш, но вайна цхьаберш гучубевлла цу юкъара. Со сайн, со мила ву хоуьйтуш, со дӀалелаш ву со, я со уггар лахара хета суна, уггар простой стаг хета суна, со самый слабый хета суна, делахь со сайга далуш долу и цхьа жимма мискъала зарратан хӀума дуй, иза делахь и вай общий гӀуллакхана, Делан шен дуьхьа цхьа гӀо хир дац те аьлла, сайн йистагӀваьлла ца Ӏа, цхьа дакъа лаца гӀерташ, иштта сайн цхьа некъ хьалаьцна цхьа вогӀуш ву со, сайн ингалс маттахь боху беш дукха хьолахь. Делахь хӀокхара дуьхьал эцу Закайна со реза воцучу хӀума ас сайна хетарг, сайна гуш долу хӀуманна сайн мнение, иза, хӀунда аьлча цара, исходя от того, что цара лелийна долу хӀумаш царна и дӀаалар аьлла. Я бакъдерг дийцича, дуьххьара дуьйна ас и цхьана меттехь Закай багах ваьккхина вацара, именно эцу Жамбулатица, Анзорийца, со гергарло долуш иштта, эфир хӀума еш иштта ду аьлла, оцу тӀехула хьалаьцна дӀабуьйлабелла уьш. ДогӀу эцу бусулба йишин гӀо деш йинахь ша дерриге Закаевиций, Жамбулатовиций, Масхадовиций ма дацара вай, ша берриг бусулба цхьаъ, цхьаьний массо а ма дара. ТӀаккха таханлерчу дийнахь хӀинца ас тахана боху, Закаев тӀаьхьахӀоьттина хьо ву цуьнан, Закаевн тӀаьхьахӀоьттина тобанехь. Ас хьоьга боху хӀинца, иза и Аминни хьокъехь дон араваьлла бархӀ баттахь сайн цхьа бахьанаш лелийра ас, а цара суна эцу Аминни царний дон боьха цӀераш кхоьхкуш, эцуьнан сий тӀе а кхийдаш, сан тхо цхьа юкъахь хӀумаш дара бохуш, и хӀумаш цӀераш кхоьхкуш, боьха хӀумаш язъеш, массо а меттехула дӀасакхуьйсуш, и хӀумаш тӀехь лелийна цара дон. Суна сайн дахарехь гина адам дац иза, и бусулба йиш йолу дела дон, цара лохуш хьийзош йолуш, хьийзина ю аьлла дела, чохь чу хиъна. Ӏайла дац аьлла, ара а ваьлла, сайга долуш дерг дакъа лаца хьаьжна со, иза хӀокху чохь йолу хӀара маьждигаш ю уьш дуй. ХӀокху чохь ву уьш, хӀорш цхьаберш эцу обон юкъахь а бу, цхьаъ валахь, шиъ валахь царах, но цхьаъ хӀетте-ветте эцу обон юкъахь а ву. ТӀаккха хӀинца тӀаьххьарлера хаттар ю, олу ас тӀаккха, дӀадерза ду вай шимма дегӀ дахдалийта йиш яц хӀара. ХӀинца хӀара хӀокху чуьра таг, хӀинца хӀокху чуьра вай гучуваьккхича, хӀинца хӀокху чохь уьш муьлш бу хаа лууш, царна и хӀара фитна сацо лууш, иштта Ӏалашо йолуш ву-кх хьо, валахь тӀаккха, и ас вайга цхьацца данныйш хӀумаш елча. Вай бакъдерг бакъ ду эр ду, харцдерг харц ду эр ду, иншааллахӀ. Да. Юьйцучул Аминана сбор кхайкхина, ин ца ши де даьлча дарий, и сбор, вай кхайкхинчу да сбор дӀа а къовлуш, сбор кхайкхуш дина шен дешича вара, ну, оцу шен гергара. Волчу гергара стаг. Иштта цу хьалха марехь хилла болчу гергарчарех цхьаммо дехар а дина, и сбор кхайкхина, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетамца цу тӀехь дакъа лоцуш со а хилла, иштта со санна хьо а хилла, массо а вай вежарш, накъост а лоцуш, иштта дина ду. ХӀинца хӀокхуза, хӀинца и разоблачение бохуш дерг, и суна цу чохь берг ас хаттарна хьожа бу, бакъдерг бакъ хила деза, харцдерг харц хила деза, иншааллахӀ. Вай хӀорш йоцу цӀерш кхолла йиш яц, даже дерг дийца йиш йолуш меттиг ма бац динан. Цунах фитна хир далахь, и дерг а ца дийцича, Ӏад и чӀогӀа дара-кх цунах, хӀунда аьлча и гена долуш хилча, вайн общий гӀуллакхана зе деш хилча, и дерг а ца дуьйцуш, Ӏад и чӀогӀа дара-кх, шен дийца хан тӀекхочур ма ю цуьнан. ХӀинца ас хьалха цу хенахь, хӀинца со, АллахӀ Дала гуш ду. Цу хенахь цкъа хаьттина аса, и мила ву, и хьажа модератор хуьлу цуьнан, и админ хуьлу. И цу хенахь суна ца карий, хӀинца кхин цкъа со кхин цкъа хьожур ву, хӀунда аьлча ас кхин цхьа геннара тидам ца эцна, цу чохь дуьйцуш дерг хаза хӀума дац. А, цу чохь инзар къаьхьа де дон, им цӀий Ӏийна долуш хӀума дон цу чохь дӀахаийта боху аса ца хаьа. ХӀунда аьлча хьуна ша дерг хууш дац, суна изначально чохь долу. Дика ду. Дика ду тӀаккха, хӀара кхин хьий дах ца до вай тӀаккха. Со связехь хир ву хьуна иштта, сайн цхьацца хаттар хӀума хилча, ас хаам бийр бу хьуна делахь. ХӀара сан номер ю хьуна, хьайн дӀа а язъе, соьга хаттар муьлхха хӀума хилахь, миччахьа голосовой яийта, хьа а тоха, сайн аьтту ца хилахь, ас сайн аьтту баьллачу хенахь хьатоьхна, ну, в любом случае, со связехь ву хьуна. ИншааллахӀ, Дела цхьаъ веш, элча бакъвеш болуш болу, иншааллахӀ, сан вежарий бу. Хьуьлча оцарна бохкабелла боцурш вай вежарий бу, иншааллахӀ. Цу тӀехь вай шеко яц. Кхин цхьа ма ду хьуна, чӀагӀдина хаийта боху дона. Со чӀагӀдина хаийта боху дона. Со тӀом болучу хенахь дуьйна, изначально дуьйна, со Дудаевц, со ГӀиде Масхадовц, со Яндарбиевц, со Закаевц вац хьуна, сайн коьрта мукъ лелаш стаг ву хьуна, Дала мукъ лахь. Данное время суна оцу нахана юкъа политика лелош болчарех мелла гӀоле хеташ верг и ву, данное время гуш верг, болх дукха беш, шегара алсам пайда хьаболуш хеташ верг. Иза, и суна хеташ дерг ду. Ну, и хьуна хеташ дерг ду, дукха нахана иштта ца хета, тӀаккха и хьуна хетарг ду, и хьан хьайн личный мнение ю, хьан хила йиш йолуш ю иза. Цхьа проблема. Суна иштта ца хета иза, суна, наоборот, бӀостаме хета иза. Да, хӀинца активироваться дина цо, ну и активность моццул дӀагӀур ю, хьовсур ду вай. ТӀаккха цо беш берг пайда бу бац аьлча, суна пайда ца го хьуна цунах, хӀунда аьлча, ну, масалан, хӀинца хьалоцур вай, хӀинца цо и вийна, дин заживо дӀавоьллина бохуш, и къамел ди цо, даккхий къамелаш деш, иза украинский национальный телевидение чухула. Юха вукхара ца вийна воций дӀагойтуш, и дата дӀа олуш, то селхана дуй зуна. ДӀа олуш, цара дуьхьал видео яккхий, тӀаккха и шена ца хууш долу хӀума дийцархула цо. Я цо еш йолу расследование цхьа а кепара мах болуш ца хилар гойту цо, до хӀинехь дина прокуратуро йина решение, хууш йолу вайгахь йолу информаци ца и заживо дӀавоьллина ву аьлла къамел дира цо иза. То есть и санна йолу ляпанаш, и санна долу хӀумаш уьш инзар дукха ду. И до цхьа фанаташ буй, именно фанатеть деш, и Закаев везаш, чӀогӀа цуьнан безам кхетта, иштта болу нах фанатеть до цара. Цхьаболчара суна бойуш сан гергара нах а бу цхьаберш царна юкъахь тӀаьхьахӀиттина цуьнан. ТӀаккха и суна ца хаьа, хьан дагахь дерг суна ца хаьа, ахь фанатеть до, я хьо дагара тешаш ву ца хаьа суна, делахь, суна и некъ нийса ца хета хьуна, суна и некъ нийса ца хета, суна иза, цо бохьуш берг пайда ца хета, суна цо бохьуш берг, дохьуш дерг зулам, зе хета, хӀунда аьлча вай бусулба наха нохчашна юкъахь барт бохош ду, дукха хьолахь цо деш дерг. Суна иштта гуш ду иза, ну, иза сайн ган йиш йолуш ма вай со, хьуна и везаш гуш санна. Цундела и сомнение ю. Делахь яра аьлла, хьажал Басан, яра аьлла, хьо Закан тӀехӀоьттина вара аьлла, валлахӀи, вац со, цхьана дена сий тӀекхийда лерина ма вац со. Сан сий тӀе а кхийдаш, со цара хьераваьккхина, ас цара дуьхьал дӀа аьлла, хийла меттигаш ду, шайна ма луъу, шайна лаахь чу кхийса, тӀаккха и вырезкаш еш, и хеда еш, и кхидерш тӀе а детташ, и хӀумаш лелийна цара. Ну, иза АллахӀ ма вай, и ша дерриг гуш верг. ТӀаккха нахана хууш ду, нахана муххале лаахь ду, ма боьхамаш лелош берш, ну, вуьш, цӀа дагойтуш, буьхьа дагойтуш, дагӀерчу верг гуш ву. Цундела са, хьо Закаевс вара аьлла, я хьуна чӀогӀа, хьуна дукха везар аьлла, са абсолютно хьан сий тӀекхийда гӀуллакх дац хьуна. Иштта эца агӀор, и Закаев агӀор болчерий дацара, амма эца агӀорара дукха хьолахь хьан тхуна сий тӀекхийча ву, бусулба нехан массо а кепара тобанаш ю, ас юьйцург цхьа тоба яц, массо а тобанаш юкъахь болу бусулба нехан сий тӀекхийча ву. И нах уьш соцу безар бу уьш, уьш ца соцу бахь вайн массарна зе хир долуш ду цунах, доккха зе хир ду цунах. Ну, и юха дуьйцур ду вай тӀаккха, Дала мукъ лахь, хьо тӀехь дӀадерза доккха вай делахь, хьайн хаттар делахь, хьайн хаттар деза вай тӀаккха, да, цара дӀадерзо дара юха, зани дойр дара вай, Дала мукъ лахь. АллахӀ Дала вай тешнабехк нах лардойла. Амин. Хийла харц информаци вовшийн дӀа ца туьйсуш, юкъахь вовшийн тӀе кхуьйсуш долу, иза цунна цхьаьна ца дезна, Дала мукъ лахь, вай вовшийн сий тӀе кхийсуш долу, цунна лардала деза, бакъдерг долуш, харц долуш, иншаллахӀ, дӀачекъдойр ду, Дала мукъ лахь. ИншаллахӀ, вайн дойр ду уьш, хьабеш вайчарна. Вай личность хьадайта, Дала мукъ лахь, таӀлим кхаьчна деза вай, Дала мукъ лахь, иншаллахӀ. Дала мукъ лахь, дика ду тӀаккха. Мегар ду. Дика ду, Дела реза хуьлда, тӀаккха юха дистар ду кху делахь. Дала дика нах хазийтойла. АллахӀ Дала кхетадойла вовшийн. Амин. Дика ду. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Окей. Мелла адамаллехь къамел ди цо, да, цунца. Теший, ца теший, дика вуй, гӀо вуй, ас айса, суна сайн хилла впечатление, сайн йолу впечатление, как обычно, суна хаза дуьйцуш дукха хеза къамелаш, хӀокху стага дуьйцуш хеза. Ну, делахь цуьнан даг чу ваьлла, суна цуьнан даг чу ваьлла дика хӀун ду ца хаьа. Но цо дина долу къамел шуна хеза дукха массарна, цундела оцу къамелан тӀера дӀа, Дала мукъ лахь, юха цуьнан деш долу къамел хьовсур ду кху муххал. ХӀокху тӀехь сацайо ас тӀаккха. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. И сразу нож в спину. Ва алейкум, хьан лерг ала дезаш дара цунна, цунна, хӀун къамел ду, мила ву? Аха, къуьйсург интересно дара суна цуьнан претензиш, а? Вукхо элла, иштта ша полностью цхьанна тӀехь вац, шен данный момент уггар дика наибеш, Закаев хета элла. Вукхо, хӀан-хӀа, шена вообще дика ца хета, иштта бусулбачу нахана дуьхьал ву иза туда-сюда. Вот и момент юьйцу, и ца йийци-кх цара. Хьанна тӀехь ю церан расхождение? Судья ву, кхо ма ду къамел чӀогӀа, окей бохуш. А очередной такие юьйцу. И фитнес ца хилийта гӀерташ ву боху цара шаьш, фитнес. Дика яц боху. Фитнес. Фитнес яьлла, гӀоле дара царна йо. Оцу хьалха хиъна дац, и чӀог бойучул. НеӀал церан хотан, хӀара хьан чӀир кхайкхо гӀерта, хӀара хӀун е вообще? Шуна мила вара, ва гуш вац и. Важа и цхьаьшна ша хӀун дийца деза ца хууш. Кхай хӀун деза боху? Но следить деш ву и, кхетарий? Он следить деш ву и цигахь. А, Насруддин ву, Насруддин ву. Да, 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 да. Засадист. Засаде Ӏаш ву, заследить деш. Цаьрца вацара со, кхача вацара, Захарица вацара ша, аса Масхадовица вацара, ну, шариатский судья вара хӀара. Вот цхьа вон, цхьа хьан веза цигахь шариатский суд ю, ша дерриге ду. Да, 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 вот цхьа бора шу. Шен хаза дац, мотт шаьрга. Козёл вот баьхнарг дац, я захожу туда, там все свои баьхна, сан дӀавахча цигахь все свои там, дӀавахча ваьлла кхиза. Цугахь нохчийн зудбераш Францехь догӀуц, Ӏарбошкий, муьлш бу уьш, афганчий, догӀу пакистанчий, маре ца бохуш. Оцу нохчийн къоман хи цхьа такие еш бу, аккуратно шайн да, дӀахьийзош, и цӀаг схьахьийзош, и цӀаг и шайн и мел къа лаьхьан цӀаг. ЦӀаган и ког баьккхинчух тера ду царна. Баьрчун тера ду. Дела, я ша еш лахьин поимённо суьрташ хӀумаш гуш ю, хӀорш йона, экстремисташ, ваххабисташ, террористаш бу, да, шаьш болу болчу махкахь йона, да, чу керча язйина. Да, ца хьажа байта безаш. Нет, двойной агент ма ву, ша болх беш ву бохуш, цаьрга а, церан до правительстве, правительственные структуры яц и, служба безопасности улица Франция. Цаьрца болх беш ма ву, оказывается, он там же работает, и на них как бы работает. Кхетий хьо? Шен нет-нет, каждые 3 месяца кого-то сдаёт, молодых пацанов сдаёт, уьш экстремисташ ма ву олий цхьа. Цхьа группа создать йой цаьрга. Валлахь, хӀорш, кхуза Европе иштта хьа боху. И цхьа кепкаш, и цхьа рюкзакаш, разгрузкаш тӀе оьгӀур дац, мажош дӀа оьгӀур дац. Толам лела, мужик. Цхьа как будто бы цхьана, цхьа джихад ден, резко цхьана чу ихкана, иштта перекусить дан. Наверное, вот цхьа. Муха гӀерга садоӀа жим. ТӀера бедар хӀума йитта цхьа иштта цхьана чу ихкача санна. БегӀ новкъа хетар. И ва мила? Боккха бац, и бац. И хӀун занимать деш ву, гуш вацара суна. Дела, цо хьадийцарш, Анзор Масадови, Джамбулати, церан как бы, вот жамаӀат шу кхуьй ву. ТӀаккха Англия ву хӀара. Юха кхузахь цхьа Украина яра цхьа зуда. Короче, Европе сехьа ца йолича, иштта цунна поддержка еш, там, митинг санна цхьа движение яра цо. Оцу Англия цига. Короче, валлахи, биллахи, цхьа дуьйнаш ду уьш. Типа, иштта дӀахеца бохуш, иштта поддержка еш. Цига иштта светиться дина гина ву хӀара. Кхин вуьш суна ца хаьа, Денис просто кху чохь шена гина и ролик, Басханный цара шуьца ечу. И шуьга хеттина, иштта хьалатинера аса. Суна бакъдерг дича, цига абсолютно ца эрна хан елира цунна. Уьш дехьа-сехьа бо, нохчийн къам къуьйсуш бохуш, нохчийн мохк къуьйсуш бохуш, хӀун къуьйсуш бохуш. Уьш шен-шен дуьхьал камера а хӀоттийна. Вообще, хӀун смысл ю бала, связь яьккхина. Цхьа хӀун аьлла, со хӀокхуза чохь къамел деш ву, хьуна цхьа хӀун аьлла, муха хета, хьо цу группи чохь ма вуй. Суна кхин аса иштта хьоьга кхин хӀума а ца боху, но цу чохь болчерца чӀир ю сан. Я цхьанне йохкуш цӀе яц, я цхьа, короче, хьадуьйцуш конкретно хӀара ду аьлла хӀума дац, я чӀир хьанна олу. Иштта, круто ты попал на ТВ бохуш, цхьа хӀума дара, иштта, видимо, из этого, из этой серии. Вукхо ша разведка ву ца бахара цига. Выявлять деш ву ша аьлла. ХӀа, важа-м полностью выявлять деш ву аьзнаш, в первоначальное состояние хьадаьккхуш, иштта къахьоьгуш цхьа бераш ду бохуш. Лондонехь лелаш верг вуй, цхьа мажа йина, цхьа английский мотт бечу, английский мотт. Цхьа Ӏаьржа мажа йина. Английский королева йолчохь вала? А. Ахмадовский гергара саг. Мартан тӀера Ахмадова гергара ву. Йош бу как раз. Цхьа дона нахана тешнабехкаш бинарг буьйцу цхьа нах. Да, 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 да. Шатюр машин Ӏийнарш бац, церан хир ву. Эм Ӏийна хир ву иза. И пачхьалкх шен демире яхийтинарш бу-кх. Массарна чуьра кхайкхош ма вара иза. Буьрачаг йолчу тӀе ду. Ца бу массаьрга хӀинца. Ваьллачу, на лыжи, на лыжи стать хӀунда дина кхечу вас кхузигара да, меттацкъа висвеш хилира, на лыжи стать деца а деш. Аш мел вег на лыжи ваьттана, да, ваха нах аца мог танкаш бугӀа, бомбаш бугӀа сан, йоьдла еш йолу гезриг. Ветеран, мистер Лосон, и рядовой обыватель, вуй, цхьа ву простой таган, духой, цунна хӀун разница ю? ХӀокхеран дин цхьаъ ду, ша маьрша ваха витчарна, тӀаьхьа маьрша нал долу ма дош ду, маьрша Ӏаш бу, зарплата балха Ӏаш хилча, хӀорш керла хӀун да бохку те хӀинца? ХӀорш хӀун да, хӀо бойда болу ба иза? ХӀорш хӀун да бохкуш бу те? Дин керланиг дохьуш ду кхара? Я церан динал хӀун отличаться дийр долуш хӀокхеран дин ба иза? Кхаьнна а хӀун разница ю кхеташ вац со? ХӀорш керла хӀун да гӀерташ бу те цӀа? ТӀемалш гӀур йолуш яцара. Уьш цӀа гӀур яц. ЦӀахь тахана цхьа хӀитта цӀа гӀур болуш ма бац, хӀунда аьлча цӀахь цӀа бахча кхарна мацалла хир ю. ХӀунда аьлча масийтта шарахь маьрша лелчи чохь Ӏедал хӀоттош цхьа. Цхьа хӀумаш дӀайоьллуш, схьайоьллуш, цхьа хӀума дан дезаш ма ду. Фабрика дӀаялийта, я завод ялийта, спонсорш безаш, цхьа хӀумаш ма дай хьега дезаш, хӀорш нисделчи цӀа гӀур йолуш яц, нисдаллалц вообще. ГӀур йолуш яц хӀумаш цӀа юй. ХӀунда аьлча кхуза шайн маза дан ду, шаьш бу. Бас хан бабеш стаг ма вац, и бал бийр болуш стаг ма вац. И цӀа гӀур ма вац и. Кхуза Ӏад Ӏийр ву. ШарӀ-м деза цунна цӀахь, но кхуза Ӏаш ву. ШарӀ деза цунна цӀахь. Просто еттахьо со нахехь дац. Уьш хӀун ю те аьлла уьш? Нохчий бацахьара дика хир дара уьш, просто и нохчий бу, и со нохчий хиларна. Ахь и сайн хӀуманна сагатдан дера, хӀара нах иштта болуш новкъа ду-кх суна чӀогӀа, хӀокху наха шаьш нохчий ду бохуш дуй. Цхьа нохчийн къомаца интерес яц. Бусулба ду, арабский мир большой. ДӀагӀойша миччархьа. Ош цига а ца боьлху, хӀокху хӀара Францехь хиъ Ӏаш ю, важа кхечанхьа хиъ Ӏаш ю. Бусулба бу боху. ЦӀа мош гӀур яцара уьш, ма гӀахьара уьш цӀа. ХӀара хӀумаш цӀахь беш, цӀера баьхча хӀорш цӀа а ца вахча, цӀахь цхьа нормально дӀахӀуттур дара. ХӀаъ, со кхеташ хӀума дац. Шаьш цхьаммо йош санна къамелаш дой кхара уьш, я хӀун ю? Цхьа нохчалла хӀума ма дац кхера. Цаьрца ладугӀуш ву со. Деш йолу къамел я хьайчий баа иза. Ямарт хӀумаш ю кхуьш. Ямарт дуйра. Я масха долчу вай шаьш кхечанхьа вацара, цхьацца вацара, шо хьанца хила те? Хьо ва мукъане варий те? Хьо мила вара, ва цхьаьнца воцуш? Тамашийна хӀума ду-кх. Цхьа хьан и хӀума йина хӀумаш йоций гуш ма ю хӀорш. Балийтар, цхьа соьмаш дууш хилла, Европе хьаяьккхина ю-кх цхьацца. Делан фамилия яьккхира цхьана шинна. И цхьа хабарш юьтуш, и соьмаш юуш, цхьа хьан я йоцуш дуй? Атта ду, и деш хӀума доцуш, цхьа болтать деш, ахча даа дац. Болх бан ма беза, я специальность хила еза, болх бан беза, Ӏуьйранна хьалийгӀоттуш, цхьа балха ваха веза. Или хьо вуьшта болх беш волу, хьайн халкъана пайденна мукъане хилахь, а хӀорш шайна пайденна бу. ХӀорш шайна пайденна. Цхьа, етт ву, новкъа ду. ХӀара ваккха хӀара хӀумаш ю шаьш, нохчий ю боху, хӀара санна шаьш нохчий бу боху, новкъа ду, хӀара санна хӀумаш. И цӀахь йолу хӀумаш, мел, Россия йолу, мел йолу, и нохчий цӀе бехъеш, юьлелеш, или беху хӀумаш. Дац цунна. Дукха яьржина вай. Хьалха кхечаьрга хьаьжча вай нохчий, кӀелкалла и беху хӀумаш, вукху адамаш яц, сов яьлла. ХӀинца царал тӀаьхьа ялш дуьту, яьлла, яц хӀумаш яьлла, хойна юкъа. Доккха хӀума ду. Бачам дац, и Басхан инзар боршам хуьлу дац. Эццахь хьо шен накъостий, я юха беза наджас ю аьлчи, Дела уьш яц наджас ю аьлла цо даже. Не, оцо ша ду де виц хилла вац, масала да вит типа, цхьа нах йоцун шуй, цхьа как бы кефирш, лехиш, тешт хилла вац ша. Нормально, чекхваьлла ву, нах йоцун шиц хилла вац ша, бах. Иштта керлшу массера. Деш стаг ма вай, да, цхьа дийцарехь. Кхин хӀумаш ма яц уьш, дика ду шуна уьш. Просто суна чӀогӀа милом суна, хӀокху чохь нахана хаьара, просто кхин лишний раз дац уьш. Уьш хӀун ю, гайта дац. Шайн вовшийн юкъахь цхьа а барт боцуш. Вовшийн хӀуъа аьлчи, вовшийн тӀехӀитта ма бац уьш. ХӀокху цхьа хӀумаш леладой. Хила, цхьа хӀума хила хьо, цхьа некъа тӀехь хила везаш ма ву хьо. Хьан некъ цхьа отстаивать беш дуй. ХӀара хӀокху некъа тӀехь, хӀара хӀокху, хӀара хьайн нийса вала хӀума далха отстаивать ду, хӀокхе цхьа некъ я ма яц. Ош йойта хьа а яьккхина, кхузе цхьа, и граница, хӀокхарна питаш йоьттина, кхераме дарий, хӀара дарий бохуш, йойта хьа а яьккхина, хӀокхе цхьа позици ма яц, некъ. Ош къарх до цӀа а оьхуш лелаш ма бу. Эр бу-кх. И хӀокху Пхьарматийн цӀий хьанал дина бохуш, и къамел дан мега цунна, нехан цӀий, цхьанна юкъахь вацахь, да, цӀий тӀе, догахь, шен мара бен ма байра, всё равно вайн. Нехан цӀий кхара хьанал дийр ду. Нехан цӀий хьанал дийр ду. Цхьанна юкъахь вац бах цо, вообще, иштта ша загнать веш тӀекхаьчча, и дуьйцур долуш ма вай. Иштта дуьйцур ду цара, уьш гуш ма ю. Нехан цӀий кхара хьанал дийр ду, шен тӀадам ца Ӏанийта хӀокхо, нехан цӀий хьанал дийр дара кхара, итта валуьйтур вара, шен цхьа тӀадам ца Ӏанийта, тӀадам Ӏанар хӀума ма цул нах цӀий дават деш ма хуьлий. Но кхара цӀий лур дацара. ХӀунда аьлча ас шен дийцарх до, цӀий дала вахьара до, цига леш зударий бара аьлча, цӀий дала ма ца баьхкира. ХӀокхара лур ма дацара, хӀорш иш ма бу, иш цӀий лур доцуш нах ма бу, уьш цхьа тӀадам лур доцуш. А нехан кхара оьнуьйтур дара кхара. А шениг датдийр дац. Ас бах со вахча цӀий дала ца вера-кх суна. Леш догахь зударий бу. Со ваханчеран масийтта цхьаъ шу, ю, да хьараьлча, ца баьхкира-кх суна. И джихад баьхкаш бу-кх уьш. И тӀом балла джихад бохуш, и первый тӀом бина а йоцуш, бале а йоцуш, и рацеш а оьхкина, мажош а йина дац. Ткъа и къамелаш еш, даккхий къамелаш, ял лумаш яц. ХӀорш цхьа хӀумаш ю-кх, иштта нах йоцийна хаарш, делла, хӀорш бохург хир бу-кх аьлча. Вахана-кх со. ЦӀий дала, арам ца велла и шиъ. И до, лестий хӀумаш яц. ХӀорш цхьа хӀумаш ю-кх, иштта нах йоцийна хаарш, делла, хӀорш бохург хир бу-кх аьлча. Вахана-кх со. ЦӀий дала, арам ца велла и шиъ. И до, лестий. Цара нохчий бу, мичара бохур ду? Нохчий бу аьлла. Нохчий бу аьлла. Бойуш бацара, адам дойуш дацара, хӀун ду ца хаьара-м. Цхьа ма дарий. ХӀокхарел чӀогӀа даккхий къамелаш деш беш ма гина вай. ХӀорш хӀун ю, я? Ша цунца а вацара, цхьаьнцце хьо ва мукъане варий те хьо, вообще мила вара те хьо ва? Тамашийна хӀума ду. Эхь ду. Нохчий хилла чекх ца йолуш дуй? Действительно, компромат ю цуьнца. Басханин дац. Цундела ца ваьхьа хӀума, къаьхка Ӏадийна ву, дац, хабар дуьйцуш хеш ма вай. Значит, у того есть какой-то компромат на него, вовший бойуш ма бай. Со юьйцуш йолу хьекъа, со интернет веш вацарий, цхьаьнцце хила вацарий, со юкъахь вацарий, просто муьлш бу хьаьжа. Разведкан юкъахь ву ша бара-кх цо. Вычислять бойуш, да, цо юкъара. Ай, да, да, да. Ша я церт вац, я вукху церт вац. Лецари, ай, да. Да, да. Ай, да, да, Басхана. Хьо юкъа боршо, да. Ва маьршо некъа тӀехь ца хилла кхара, кхара секунду, ва маьршо некъа тӀехь хӀара ца хилла. ХӀара казачок засланный дуй. ХӀара хӀумаш ю кхуш. Йойту кхуза хьа а яхкина. Нохчий цӀе беш еш. Бой, тицбелла, давай, шу цӀахь тӀом бац, хӀума дац, цӀа вал аьлла дуй. Шу цӀахь бусул пачхьалкх ю. Лехо. Лехо, тӀехула тӀе заслать вина волуш ша добровольный казачок ву-кх, ша сразу вырваться дина, на добровольной основе цхьаьнца а воцуш, дац и, ши, от чистых помыслов. Да, да. Это от чистых помыслов, да, иштта выявлять веш, юха мел вер, мила вахьа вер. Да, в исламском суде он сидел там, получается. Эй, дел, да, вера, дел, дел. Да, наханца алар яд кош, да. Реза вац, труболёт аьлча, реза вац, реза. Йоккха труболёт ма ю, тохара вот с метте пармат царний на нейтральной площадке чу веана цхьа болтать деш вацара, когда выяснилось, что я нохчий зудбераш маре догӀу цхьа вагӀа чу арбошка, кому попало. Так скажем. Эшен элчхен, да, труболёт, это 90%, да, 95% нах бац оцу лелаш болу, гуш болу. Уьш иштта кхин нахана юкъахь кхин хьакъ дан къамел долуш нах бац шуна уьш, дуй? ХӀетте шу? Уьш пек цхьаъ бу шуна, хӀунда аьлча уьш цхьаъ бацахьара, тахана хӀокху и мичча хенахь и дийцина долуш, тахана цхьаьна а охьаховшийна, массо а меттиг чохь, чача чохь, и декъа къамелаш деш Ӏаш ма бай уьш, тӀаккха церан и вовшийн йолу отношение гуш ма яй, вай хӀуъа дийцахь, цара мел чӀогӀа и показухаш яц гайтарх, гуш бу-кх уьш, дуй? Оцу наха вайн къоман хӀун дика болх бийр бу? Басханца примерно хӀун дика болх бийр бу? Оцу къоман тӀе а хӀоьттина цхьана ша жимма загнать вича, да, со цхьацца вац, со къомца вац, цхьа кӀел дахийта къам эр ду-кх цо. Дац алийша со? Гуш ма бу уьш цкъа. Шишан тӀе хаьий, шен 200 евро лахь. Цо нохчий йоӀ папуасе, негре хьаьнге а йогӀуьйтур ю-кх цо. 200 доллар ло цунна, 200 евро ло. Хьаьнге а йогӀуьйтур ю-кх цо. Цунна разница хир яц. Къоман ойла еш нах яц. Нах ца хетар. И мел ду иштта. Нах ца хетар. Ветеран. Ветеран, дӀаяздеш долуш дика ду хӀинца, дац? Делан къахетам бу хьуна хӀинца. Тумсо, и Тузик кори, и байкер хилла цо, и къамелаш деш, и сих-сих чукхуссуш хӀума дан деза, и суна хезна яцара, тахана де дуй. ХӀара Тузик яр юй, хӀара. Далтастана вара, мила вара цунна, клубехь хилла йолу хӀара хӀума яц. ХӀара байкерш юй. Гуш яцара, хезира суна, хезна яцара и хьалха, и видео, вообще гина яцара суна. И ночные волки, суна хезий дукха. Ночные волки. Нохчий, наш пачхьалкх. Иза, Дала бохучу Дела реза волчу агӀор иза яцахь, суна Швеци мегаш ю хьуна. Марша догӀийла, хӀокху чохь мел дерш, Делаш ду аьлларг ю аьллий шу бахара, ца кхийтара со. ХӀинца последний аьлларг и? Да, да, Тумсо варий вистхилла. Вара дера, вара дера. ЦӀахь до, ша хила ма-дезара. До, Мухьаммад-пайхамар волушшехь хилла йолу ду, хилларг дац. И дӀа ца хӀоттахь, ша цӀа а ца вогӀуш, кхузахь Ӏа реза ву ша бахара. Шаркъ дац, цу хенахь хилла долу, корта боккхуш, куьг доккхуш. И шаркъ ца хӀоттахь, шегара цӀа вогӀур вац бахара, шенгара Швеци нормально ду шена. И Швецехь шен ницкъ хуьлу. И ницкъ хилийта реза ву-кх и шена. И ницкъ хилийта реза ву-кх и шена. Афганистане дӀа ца вуьтуш. Хало ла реза ву бах, бай, йо. Да, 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 да. Дела, ас бах хьоьга. Нохчийн маьрша пачхьалкх иза, Дала бохучу, Дела реза волчу агӀор иза яцахь, суна Швеци мегаш ю хьуна. Дела ву тӀевеана, Аллах ца волу. Аллах ца волу, Дела реза волуш. Любой момент отмазка яйта, хӀума дуьту цо шен. Вай Дела ешан, Дала кхел ян, хьажа. Хьажа, Дела. ХӀора дийнахь Ӏуранаш дагош йолуш Швеци мегаш ю-кх хьуна. Ну, Аллах ца волу, ты заметил? Аллах реза волуш пачхьалкх дӀа ца хӀоттахь. И гой цо нийса цӀа деш долу тонкий ход гой. Дела реза а воцуш бохуш дац? А вай ца гира? Дац, оцу хенахь обсудить дина хир ду вай, Спаситель, Англия, кафедральный собор хьалха дӀа а хӀоьттина, цӀе галстук йихкина, гӀазкхашца къамел дечу хенахь, жихӀад ца дуьйций, нохчийн маттахь дуьйцуш санна, ма хаза дуьйцу, дуьйций? Почему можно подмываться сухой бумагой, а влажной салфеткой нельзя, ведь она лучше очищает, потому что, которая там есть, влажность не от воды, другую вещь, грязь не очищает. А сухой бумага, сухое дерево, камень, этим пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, разрешил. Это влажность, которая там есть, не влажность воды, другой жидкость, тем более не знаю, это спирт или что это, этим грязь не чистится. Дела, укхун карам бийр бараш, е, хуй из. Иштта хаттар, специально стопудово троллить де хӀума. Ну, хӀокхо цхьа и санна долу хеттарш къастор ма дацара цу юкъе. Кхун хӀун цӀе туьллур яц цхьа? ТӀаьхьара даийтинарг яцара хьуна, цхьа и Костецкий волуш, ю хьуна, и тӀаьхьара юкъа ваьсна хьуна. Илни а цхьа одеколон хьожа дохуш, и духи хьожа дохуш, хила ца еза аьлла, и цуьнга ладоьгӀий аша цо дуьйцуш, хьеха. Является запрещенным для женщины использовать благовония, если она выходит на улицу. Шейх, скажите, пожалуйста, что делать, если люди чувствуют приятный запах, который исходит от меня из-за того, что я использую кондиционер для белья? Нужно ли прекратить его использовать? Бисмиллах, альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Благовоние, например, имеется в виду, хороший запах сделал, женщине из дома выйти является запрещенным. Сейчас не знаю, от кондиционера, который для белья, такой хороший запах исходит ли, что когда рядом с людьми проходит, имеется в виду, с мужчиной проходит, этот запах чувствует. Если такой сильный этот есть запах, нельзя. А если она запах, просто сама чувствует этот запах, и когда проходит по улице от него этот запах, никто не чувствует, тогда можно. А если она такая, такой большой, когда она прошла тоже по улице, еще запах остается, или же рядом, когда проходит, чувствует этот запах, тогда нельзя выйти хоть таким этим, будет тоже, хоть даже не будет от запаха кондиционера. Главное, этот херенце, кондиционер будет этот запах, или духи будет, главное, чтобы благовоние исходит от человека. Женщина перед мужем дома нужно такое благовоние делать. А мужчинам и дома, и на улице можно это благовоние делать. Женщина на улице является запрещенным, чтобы не соблазнять мужчин. Валлаху алям. ХӀара гуш. Ацун хӀара учёныш бацара. Хьашт доцу ву. Эти люди знают, что такое адреналин. И, наверное, лучшим звуком на свете для них является рёв мотора. По вечерам байкеры дикой дивизии собираются на своём пятачке, где можно общаться, ездить, догонять и перегонять. На часах 10 вечера, время сборов. Правда, большинство, как правило, подтягиваются чуть позднее. Здесь чуть ли не традиция сложилась. Всегда надо кого-то ждать. Но даже если ты не состоишь свободы свой байк, здесь тебе рады всегда. Я люблю скорость, я езжу только для того, чтобы выпустить пар. Я вечером выхожу, выпускаю пар, ставлю мотоцикл обратно и еду домой. Отношения между байком и человеком могут быть только самыми настоящими. Тогда гонки приносят радость и удовольствие. Зачастую мотоциклисты вообще не признают другой вид транспорта. Свой байк они никогда не поменяют даже на самую дорогую машину. На машине ты не чувствуешь того, что ты чувствуешь на мотоцикле. Там нет того драйва. На машине ты никогда его не почувствуешь. Ты не почувствуешь двигатель у себя под собой, понимаешь? Ты никогда его не прижмешь ногами. Это вообще другие чувства. Али Муталов в команде «Запрос Тамула». У каждого из них есть свой позывной. Вступить в клуб непросто. Сюда не примут первого встречного. Как правило, нужны рекомендации проверенных людей. Тех, что... Начинается. Настоящий байкер свободен от всего. Каждый... Элементарно, ты же на телефон. Они проделывают всевозможные трюки и затем обсуждают каждое движение, которое выписывают и стремятся к филигранному исполнению. У каждого своя планка скорости, свой вкус и, конечно, свой тюнинг. Они могут ездить часами, пока не кончится бензин. При этом каждый час проходит здесь как одна минута. Для них это не просто спорт, а образ жизни. Это свобода и встречный ветер. Динара Мурадова, Ибрагим Аздаев, Шамиль Тиханов, Новости 7. Маж ма ца гира вайн цунна цигахь, яцара моьтту суна, яцарий? И муьлха кӀозина хилла те цунна? Заднеприводный. И цу хенахь иштта морзо хӀоцу озийна те, волоски. И цӀахь тӀом бовш яьккхина хилар ю-кх цуьнан, тӀом беш волчу. Не, цу хенахь шофировать ца дора цо. Цо и вазмилу. Шмаков. Шмаков, почему шофировать ца дора? Цул тӀаьхьа уже что-то пошло не так, и кхо дӀахийцира. Тхен драйв еш вара, тхан шарӀ еш вара, я определиться мукъане дахьара. Драйв бахар дай цхьа. А вообще цхьа вайца доху хӀума ма даций, драйв хӀара иза важа. Ба, син тхан шарӀ еш вара. Я, мила Нет, ты не получишь того адреналина, этого ты просто не получишь его. Пока не почувствуешь между ногами столько лошадей. И цхьа дийцина ишах дацар, пока его не почувствуешь. Милори, Костецкий варий, дийцина ишах, дийцинарг вацар, позорить дан воьдучу гӀала цхьана. Юртара, юрт да, я городской мэр позорить дан воьдучу. Ишах тӀехь. ХӀокхо дуьйцу кховсийша. Салам сказал. ДӀайгӀат, дӀайгӀат дальше, хьале, а хьаллакхе. В своем животе какое-нибудь движение, что-либо, и он засомневается, вышло ли что-либо или не вышло, газ вышел или не вышел, пускай, говорит, не выйдет из мечети, то есть не выйдет из своего намаза, пока не услышит звук или пока не ощутит запах. Газ, который выходит из человека, она портит омовение. Будто с звуком или без звука. Она портит омовение, и нет в этом никакого сомнения. И то, что сказано в хадисе, пока не услышит звук или ощутит запах, это как обычно так бывает. Или он услышит звук, или почувствует запах. Например, если Не оскорбляй чувств верующих. Ненавижу Кадырова вашего и Чечню. Стогаллин аганахь лай амалш тӀехкаяш, хӀукхане лоьху ахь сий долу нохчий къам. Ненавижу Кадырова вашего и Чечню. Стогаллин. Мила вара хаьа ма хаьа шуна. Суна ца хаьа. Га, чу кхаьччина га ца го суна. ИбрахӀим, Къордан мина, Дуров, Труха. Чу кхаьччина, тузик гайта сих-сих, и драйв бохуш дуй цо, иза сих-сих чу кхуьссуш гайта езаш ю. А со хӀун ала гӀертара? ХӀара нах нохчий бу бохуш, хӀара нохчий гӀиллакх-гӀуллакх дитина. Нохчий яхь-юьхь мах байина дац. Ялсамане бан гӀерташ бу-кх уьш. Ламаз а дина. Нохчий, къа ду-кх эцу нохчий гӀиллакх-гӀуллакх уже лело кӀезиг наха лелош а долуш дуй. Къа ду-кх действительно, и нохчий гӀиллакх-гӀуллакх. Да, уже цхьа лело ца лууш дуй. Забросить дина, ялсамане лоьхуш дац, и вахьа а кхоьссина, хӀокху яхь юьхь йитина, ялсамане лоьхуш дуй, вахьа доьӀуш ю и татдаларе, хьажа йогӀий, ца йогӀий бохуш, и хӀумаш дуьйцуш, цӀа нохчу юкъехь. Дитина хӀумаш ма дац, вахьа таьӀча татвалий боху. Нохчо шайн хи кху хӀинца и нохчалла тӀейтина. Вот иштта, и дукха вай пайда боцуш долу дац. Къа дукха вай гӀиллакхаш дац, лело нах ца хилла дуй, дӀадойла дукха уьш. Иштта дӀадода дуй, хӀара борш йоцу хӀумаш яц. Уьш вахьа таьӀча татдолий, ца долий, хӀара дуй, важа дуй, бохуш, и борш йоцу хӀумаш яц. Делахь дукха. Уьш бацара, цхьа 100 тысяч нохчий туьйр вара вай. ХӀара отход яцара дуй. Дера туьйр бара. ХӀара отход оьшуш яцара, хӀара 1,5 миллиард ю, хӀара отход вуьшта йош ю. Уьш вайн юкъехь ца езара кхуьнан отход.